Ini ang libro ni Iyob or English Book of Job. Ini nga libro ni Iyob in magahatag ato ning kalamragan kung ano it pamaagit Ginoo nga kay ano it maraot nga tawo naghihikaupay nga maupay nga tawo naghihika nagkukuri. So ato ni titestingan nga ma-explain naton kung ato maintindihan kung ano niya. Pero pinakakuan ni nga libro, pinaka buo din nga libro. Kung marang kamuit nangyari kang Iyob maupay nga tawo. Tas matadong nahadlok it Ginoo pero damo na hinabunga nga kalamidad niya kinabuhi, as in grabe. Tapos niya mga sangkay waray ginkukan niya kasi nga baing maraot ka siya gipapanas kat Ginoo. Pero siyempre gina-argue ni Iyob nga diri mo pek nga tawo ako nakot Ginoo. Pero katapos-tapusan gipakitaan Ginoo kan Iyob nga diri agit iya logic nga diri agit iya karuyag may baruan ni Iyob or ni Job kaya no sugad kaya nun nagsasaper yan duro kay matadong man yang tawo nga naadlok man niya Ginoo. So iya gintatry nga batunan niya pakiana pinaagihan iya logic kumbagan iya kuanan iya an plastadahan iya mga ideya iya kuan iya panrason ba ani panrason ito sa nga tawo logic. Iya ginkukuan tatry niya gamiton to iya utok para kuanon kaya no nagsasaper iya kasi pakita yang Ginoo about tanan nga ginhimong Ginoo. Tas na-realize ni Job nga iya kanang tawo nga logic it iya aram diri kaya batonon or maintindihan kung ano nga klase nga aram ngan mga rason or wisdom nga may ada it Ginoo kay mortal laya nga tawo. Sanglit na ako niya nga naintindihan niya nga kung ano may man nangyayari nga ni kalibutan kung dere man niya maintindihan dapat tumapod lagi piyat Ginoo. Chapter 1. May daw sa nga tawo lugar hantunahan Uz ngan ngaran niya Iyob. Iyob matadong ngan maupay nga tawo naadlok yat Ginoo nga naparayohiyahit karautan. Iyob may dapito nga anak na lalaki, may 3 nga anak na babayi. Itiya kuan iya karikuhan it kadamo 7,000 na karnero ngan 7,000 na kambing ngan 3,000 na camel ngan 500 nga padesit baka 500 nga babayi nga donkey ngan damo pa nga ibang nga mga kuan mga butang na iya karikuhan. Iya ang pinakariko nga tawo hanatanan nga nagukoy east. Aniya mga anak makadto maghihimuhin kuan kumbaga haaton diri pesta nga about pesta at mga kuan feast kuan babagahin
ang tawag celebration. So niya anak makadto mag-imong celebration hit adlaw nga iya gin si set ni Kwan, si set ni Iyob. And tapos magkukon hiya magpapadara hit era mga kuan, mga kumbaga era mga istorya ngan ano ka pa ito i-invite nera tulong nga bugtong nga babayi para kumaon ngan uminom kaupod nera. Han katapusan han cycle han celebration kay pira man adto ka adlaw nahuman na ano. So iyaging patawagan niya mga anak. Kuan Iyob nabuhatin aga-aga pa kada aga nga magdadarahiyahin kuan mga offering, burn offering. Kay naya kan hiyaya ko lugar ringon nga. Kay daw bangin ta mga anak nagpakasala o di kaya bangin nagyakan nerahin kumbaga era gindesecrate ang ngaran ng Ginoo. Kumbaga example na imbubuyaw namit Ginoo or nagyaya kang something na maraot about Ginoo asya ito na yakan nga bangin nagkwenta ko mga sala bayan nakasalata ko mga anak sang dita siya to nga aga-aga pa ya na buhat tas magkukunian mga burn offering para at Ginoo. Tapos ano sa kadlaw may mga anghel kaupod ang Ginoo ngang kaupod hisatan. Aton ngayon hinumduman nga isatan di rito niya nga kuan niya independent yat Ginoo. Kumbaga kailangan nato na acknowledge nga isatan mahidan niya trabaho. Iya trabaho pagsulay it mga tabo para makasala para ipaharayot Ginoo para tao magkamay adahin choice. So kay isip pagidla kung bugos nga kalibutan puro mag-upay ay mat preacher si tao. Siyempre para sa ito na hinabukan Adam nga iban nakad to perahan Garden of Eden natalan nga to holy secret waray maraot dira maaramit maupay ngan maraot so that holy hera. So isatan tiya trabaho para taganit tao in choice. Siyempre kung tao ka baka kasabot Ginoo nga maupay ka nga tao kumpara kay iya kung natot kay iya yan kung gusto nimit karaotan ibig sabihin against kay iya para sa parag basura di rin natanan nga tao nga niya kalibutan mag-upay trabaho bisan may parag basura siya tiya trabaho siya tiya pangsyon na aton komunidad pero di rin dapat nato naton hiyaig down or marauton kay siya tiya trabaho may daniya ginagampanan na sa syudad pati kapit isatan ito bang mga anghel may dagya kanya-kanya ikuan ano ka pa ito Mikael kanan angel of justice si Gabriel kanan kuan healing or kuan kanan fertility pag-anakit mga babae so isatan itiya trabaho pagtempit mga tao pero diri ya independent at Ginoo ginhimo yat Ginoo nga nasya to tiya duty kanadto nakadto ang Ginoo tas ang mga anghel na tindog kuan ang Ginoo tapos nakadto gapi kuan kumadto gapi satan yuma ka ng Ginoo kan satan nakaingka nasing satan bumato ni satan nga to ang Ginoo nga nakadto ako tuna nagkukuan mag-ururayo
Naglinibot-libot, naglinaka't-lakat kung diin-diin, habaw-bawan tuna. Tapos yung maka ng Ginoo kan Satan. Nakitaan mo ba na akong kuan? Nakitaan mo ba na akong servant nga hiiyob? Kay waray gud ibang tawo nga sugad iya babawat kalibutan. Matadong bugos itiya pagtuod Ginoo. Ngan nahadlok iya Ginoo ngan naparahiyahit karautan. Bumato ni Satan kan kuan ang Ginoo sumaring ni Satan nga. Bisan nasi nga nasarang ni Satan nga waray ba kabalyo as in waray ba kabalyo it paghadlok it ni Iyobit Ginoo. Kumbaga iyagin ko kan Ginoo nga asya Iyob ngayon kuan niya di rin niya Joe kuan niya benenoak para sa aton nga natudot Ginoo. So ano ka patunaya kan ni Satan nga para ba waray ba kuan waray ba rason nga kayno nahadlok ki Iyob ha mo Ginoo. Taso sareng padayon pa Satan naya kaniya nga diri ba nga naghimo ka pader para hit iya panimalay patihit na tanan nga iya mga mga butang na iya tag iya. Tapos imo gapiya gimbendisyonan para hit iya kuan iti panginabuhi patit iya mga kuan livestock patit iya mga kahayupan nga kuan nabubuhit iya atuna. Nasareng na Satan ikuan iti mo kuan nasing hiyakan Satan nga ikuan iti mo kumbaga aton lengguwahe bauga Iyob o di kaya ano ka pa iton labti itnatanan na iya itatanan na iya mga butang nga iya gintatag iya labti ngang kitaon naton kung di karauton ni Iyob nasing Satan kan kuan kan Ginoo hanatong Ginoo. Pagkatapos adto so yung makanan kuan yung makanhi ang Ginoo kan Satan nga nasring ang Ginoo Satan gintatagaang ko ikaw hin rights para buhaton ni tatanan nga im gusto buhaton against kan Iyob pero usala it ayaw di rin pwede labtan nga di rin niya pwede patayon. Kumbaga di rin niya pwede nim labtan na tanan iya pamilya iya mga anak na tanan nga iya mga butang nga iya tag iya maliban it iya kinabuhi di rin mo iya pwede patayon. Adto Satan pakabatin niya lakat iya diretso presensya it Ginoo kumato iya diretso akuan kato niya diretso Iyob kumbaga kung gulo ni Satan salbahe talaga ini siyempre kaya naman niya Ginoo nga wala mo ba makakitingad do anakon mo pa nga servant nga Iyob. Siyempre ito iya trabaho ay pinansulay man bagan naguka niya gusto niya i-prove nga kuan nga may ano ka pa iton diri talaga buutan ni Iyob diri talaga mo nga tao Iyob diri talaga nahadlok and diri talaga giniiwasan ni Iyob it karautan iya to gimbubuhat na baking maupay paghadlok it Ginoo nga pagharayot karautan kay
Kay agi nga naisip siguro ni Iyob nga kuan nga asya nit kabayaran nit akon mga kuan asya yung biblesit Ginoo kay agi to na rason, pero asya ton karagsigon ni Satan, pero di kita maaram hit tinuod yan na kay Satan laman at nagayakan kumbaga iyagin nagkukan niya kang gigig argue yak di gid nakigayo iya lagi niya yak na nagginoo nga asula itong kay asa iton nga sugad tiya kay imo maniyagin bibles halos sa tanan na iya kuan bibles mo man niya sa inayang Ginoo sige tagaan ko ikawin rights na tanan labti na tanan na tag-iya na Iyob na tanan iya na tanan pamilya na tanan iya mga karikuhan na tanan basta usala ayaw gud laya pagpataya asya lay tat kuan sabot tapos asya to ano sa kaadlaw may umabot ano sa kaadlaw nga niya mga anak na babayi nga lalaki nanginginaon tapos nainom nga tuhan balayhan era magurang magurang nera nga bugtong lalaki nga umulupot an usa nga servant ni Iyob ngan yumakan hiya nga an kuan daw ko no an lalaki nga kuan na oxen nagaararo tapos an mga babayi nga mga dangki nanginginaon ngadtohan mga kuang kabanwaan tapos umulpot daw kuno ni Isabians asya tun ngaran katas iya gin pangkuha iya gin pangngawat an natanan nga iya kuan natanan nga kuan nga mga oxen pati an mga babayi nga dangki panguha tas gin pamatay niya natanan nga mga servant ni Iyob gamit han espada tas usala hiya nga naka-escape asya niya kanhan servant ni Iyob. Pagkatapos waray pa nga ni pakakatapos pagyakan adto nga servant niya nga usa may dinaliwat umulpot na usa niya nga servant naya kaniya nga may kalayo daw kuno ang kalayo daw kuno nga ang Ginoo nga tikang halangit gintubod daw kuno gintubod kuno an natanan na mga tupa mga karnero pati an mga servants ira ginkaon ang kalayo usala ko nga na ka-escape tasan usa kumbaga ni kaduha na wala pa makakahuman pa kaya kan ni kaduha may naliwat umulpot na usa nga servant niya yung mga kaniya nga ang Chaldeans daw kuno may tulo nga dibisyon nga kuan dibisyon nga gimpangawat ni mga kamel tapos gimpamatay ni gamit ang espada ang natanan mga kaupod ko nga mga servant usala ako nga nakatakas so katulo nadto ang ikaupat na liwat na servant wari pa makakahuman ni katulo nga servant pag ginakan umupot na liwat ang ikaupat na servant nayakan nga an imo mga anak nga babayi ngan mga babayi nga lalaki ning pitong anak nga lalaki ngan tulo nga babayi nga kuan nga nanginginaon tas nagiinomhin bino ngadton era balay han imo anak nga kuan nasyahan na an suwag nim nga anak may dakuan may makusog nga hangin habugos nga disyerto ngan ginkuaninin ginkuanan pati an balay pati kumbaga ginhuyupan balay aging kakusugan hangin kumbaga haton bagyo ginahuyupan balay nga nagkulaps kay wall manadto wall kanera balay di ba nasing nga isa tan di banaya kanya nga mo ni mga pader an balay so din kasi siya to an bugos nga porkor na sang balay nagkulaps so
nagkamatay ning mga anak kay aghan nag-collapse na balay, tas ako lang naka-escape. So asya to upat ng servant asyahan an kuan an mga oxen pati ang mga babayi nga mga donkeys ginpangawat ang mga kuan sabians an ikaduha liwat an mga kuan an mga kuan ang karnero nimo asya gihap ginsunog ang kuan daw kuno ang kalayo ang Ginoo pati ang mga servants na nagbabantayan mga karnero na upod gihap nagasunog ani katulo na naman ang mga Chaldeans nga tulo ka division ng mga Chaldeans gimpangawat ang mga camel tas gimpamatay pa ng mga servant tas ang pinakaupat an anak niya ang pito niya nga anak na lalaki tas pito nga babayi nagkamagtay kay narumpag ang balay agyan makusog na hangin. Ma-imagine lang natin kung anong grabe nga dilubyo ang umabutan atong adlaw usa ka adlaw nga nahinabukan niyo makukuha natong grabe na hinabo bagan nasarang iton nga may dito kasabihan nga nga diri la oran ginuran ka diri la oran mulputay mo pati gihapan niebe an snow ibig sabihin nagdudrungan na tanan ng kumbaga kadimalasan nagdudrungan na tanan sabay-sabay so tumindog kuan ni Iyob tas iya gingusian iya kuan aniya bado tapos iya gyap gin rabnot ang buhok nga nakadan iya ulo tapos kumuha na ko pa iton dumapahiya tuna ngan dumapahiya tuna ngan kumuha na tapos nagampuhit Ginoo kumbaga kumuha niya tunan iya kumapahiya tasan iya ulo ginkuhanan iya tuna tas naya kaniya nga hubo lubas ako nga gumawas sa kalibutan hatihan it akong nanay ngan mabalik liwat ako nga hubo lubas tapos saya naya kaniya nga ang Ginoo naghatag na tanan ang Ginoo gapit magkukuhat na tanan bendisyonan ang ngaran ng Ginoo so natanan nga nahinabo kang kuan kanyo banupat nga nahinabo an kuan diba an oxen an mga babayi nga mga donkeys gimpangawat ang mga sabians tapos gimpamatay pan mga nagbabantay haera an ikaduha liwat an kuan an mga sheep pati an mga nagbabantay haera ginsunoghan may dakalayo nga tikang langit nga kumuan ginlamon na tanan pati an mga karnero pati nagbabantay era uslan nakatakas sanglit tas an katulo na naman an kuan luwat an Chaldeans so sa ito niya nga mga kuan grupo yung tao nga kumbaga di ba Babylonian, Chaldeans, Syrians so Chaldeans may tulong nga division gimpangawatan mga camel tas gimpamatay ang mga nagbabantayhan mga camel tapos an ikaupat aniya natanan nga anak nagkamatay kay agyan makusog na hangin nga naglalasurbo ginlasurbuan bugos nga balay ang upat nga corner imagine na ibig sabihin kung upat na corner ang balay ang gingkuan hangin ibig sabihin upat nga direksyon ang hangin nga makusog ibig sabihin diri la usa nga direksyon upat nga direksyon nga kumbaga ginpiit ang balay kung ba gin-squeeze ang balay tas narumpag tapos agyan pagkarumpag ang bugos nga balay nagkamatay ang nakatuha sa kubnatanan na tanan niya mga servants pati niya mga bugos aniya anak aniya napulong anak na tanan nagkamagtay gihap ngan usalan nakatakas so upat lang nga servants niya nakatakas pero bisan pa ito nga nangyari kan Hiob imbis nga
mag-ikuan niya kay di ba nasing hisatan hang Ginoo nga kitaon naton kung diri ka i-blaspheme. Kumbaga kung kitaon ta kung diri ka i-curse, diri ka ano ka pa itong sumpaon ini Iyob kung labtang kot mga kwan niya, mga possession na tanan. Asya tong deal, di ba? Asya tong deal. Ang Ginoohan Satan, nasing Ginoo, sige, tatagahan ko kang rights. Gaan ko kang rights nga labtan nimo na tanan mga kwan ni Iyob na tanan nga iya mga karikuhan. Basta usala ayaw iya pagpataya. So adto nga dilibyo nga umabutan usa ka adlaw la. Usa ka adlaw. Ang nahinabo kumuan ano ka pa ito ay kumuha niya tuna kumbaga dumapahiya tas iya gin prostrate niya kalugar yung atong Ginoo kumbaga iya nagkuan niya kumbaga iya gin kuan niya kalugar yung nga nasing niya nga kuan ako lubas ako nga gingawasa sa kubantian na akong nanay asya gyapa ko nga mabalik mamamatay nga hubo lubas gihap ginasing niya nga kung Ginoo naghatag ako na tanan ang Ginoo gapit mag kukuhait na tanan nga may dako yana ngan na gimbless pa ni Iyob ang Ginoo nasing nga bendisyon na ngaran ng Ginoo so siya tunahin na po na so waray makasalahi kuan waray makasalahi Iyob waray niya ikuan ng Ginoo waray niya basula waray magpakiana nga so kaya ano Ginoo waray so asya tunahin na po naluwat umagi naluwat sa kaadlaw tasan mga anghel ato naluwat kaupo lang Ginoo tapos isa tan nakad to naluwat satan han kuan kun nakay ng Ginoo nasing ang Ginoo kan satan nasing nga di kang kadiin ha di kang kadiin nga naging kadtuan nasing ang Ginoo kan satan mga di kang kadiin nga ay mo ging kadtuan nayakan hisatan kan han Ginoo nga nakadto ako nag-ururayo nagkuan naglibot-libot naglinakat-lakat bawbawit tuna yung makanalawat ang Ginoo kan satan nga imo bagin na kuan ba imo ba na kumbaga imo nakitaan ba imo ba na kumbaga imo ba na identify imo ba na kuan na kumbaga naga-agree ka na ba yana nga ana akong servant nga Iyob waray talag kun nasiyang Ginoo waray talaga kaparehas niya habaw-bawit tuna nga bugos at pagkatawo matadong na tawo maupay nga tawo nahadlok it Ginoo nga nagpaparahiyuhit karautan ngan bisan ano na hinabuha iya bisan namatay niya kuan property namatay niya mga oxen nga mga babae nga mga donkey aniya mga karnero aniya mga camel aniya mga bugos nga anak nagkamatay na so pero waray lagi piya waray nangala sa akon waray niya ako waray nagpakiana waray niya kuan Ginoo question na kaya no sugad iningan nga ni maiintindihan naton nga kung it Ginoo nagpapanish it usa nga tawo diri niya titikangan anay iya tawo mismo kung it Ginoo ginpapanish it tawo kung ginpapamata niya tawo iya na Ginoo na it iya mga gamit it iya mga karikuhan so example may danim kuan may danim mo investment bumagsak o di kaya may danim mo example tanuman ginulod na tanan so Ginoo na natim na tanan nga property so iniya nga kondisyon magkukan lain hiya applicable lain hiya kung it natanan nga iton nga imo mga butang na imo gintatag iya
nakuha nimo ito ha, maupay nga pamaagi di rin kinawat, di rin tinikas or something. So ginuuna na Ginoo itim kuan. Itim mo mga kuan nimo. Tas masinga, ano malutahan mga kuan? About niya mga anak ngan aniya bugos aniya napulong anak. According hit mga sages it anak property hit kag anak. Asyeton. Sang niya anak nagkamagtay. So siya to padayon na kita ano. An kuan di ba ginya kana na kumbaga ginsukmat na ang Ginoo si Satan nga. Oh, tikan ka diin. Wari mo ba? Ayan na, nag-agree ka na akon nga matadong ni Iyob. Di ba, kita na inabuhay ya. Wala nga na ko niya question na, warik niya rauta, warik niya sumpa, warik niya question na. Imbis nga, kuan, marautot yung buhaton, nagkumpahiya ako, iya pa ako gimbless, nga bendisyonan ng Ginoo. Nga iya nagkataga na tanan, iya't magkukuha na tanan. Asya na to. Bumatonan kuan. Yung bumaton ni Satan ang Ginoo nga asing hiya panitan yung maka ni Satan nga panit parahan kuanan panit parahan sake han panit kumbaga panit to panit. Tapos kitaon naton kung so naya ka na nahalas nga panit to panit para kung ba panit para hit sekit panit kinaya kan nga whatever nga kung anot kanang tawo iya ito give up para hit natanan nga butang para lahit iya kumbaga itiya lawas nasing Satan nga sige ikuan ako ikuan na luwat ano ka pa iton kumbaga latuban na naman ni kuan nasing Satan na liwat ang Ginoo nga latuban na naman ni Iyob latuban na naman ni Iyob ngan kuana labtit itiya panit ngan itiya bukog ang kitaon natong diri kaniya rauton kung diri kaniya di kaniya ano ka pa iton ano ka sumpaon tas yung makanaliwatan ini nga kuan nga maintindihan naton nga kumbaga diri nasa nang Satan nga ang Ginoo mismo't magbubuhat kumbaga naaro yan rights it Ginoo nga sige tagahon rights lalabtang ko panit ngan mga bukog ni Iyob kitaon natong diri karauton or sumpaon ni Iyob diri nga nasing nga it Ginoo mismo't magbubuhat ito kan Iyob diri kumbaga na an Satan nayakan nga tagaya kung rights nga labtan asya to yung makanalawat ang Ginoo kan Satan nga sige kinabuhi ni Iyob adhaim mo but ayaw hiya pagpataya natanan kung bagano tim gusto buhaton natanan bisan buhaton ni maiya basta ayaw laya pagpataya asya na to laksi na lawat ay Satan laksi na lawat iya tas iya gin maldisyon ni kuan Hiyop kumbaga gintagaan niya grabe nga kuan nga sakit in bursot damo nga bursot tubugos nga lawas ti kang haulo ti pakadto kuan patit iya kuan patit iya ano ka pa ito talampakan iti rapada pa may bursot imagine hala bursot nga usa kung gaano ka kuri nga bagan nadudunot na timlawas kung may bursot ka bisan usala masakit-sakitan hindoro asay pa kung bugos nim nga lawas di kang haulo ti pagkatutrapada pa may da ka bursot katapos asyadto tapos si kuan ni Iyob asyadto
he took a posture tapos siya to kakatol ni kuan ni kakatol ni Iyob niya likod tas nalingkod diya ngadto dapitan may mga kuan may mga abo-abo. So siya to may daniya pang katol nga guti kumbaga para sa aton ba may pangkatol para makatol niya tiya kalugaring tas ato yatot mga kuan mga dikmaram siguro siya kuan ato yat may mga kuan ba mga kanang ashes at kanang mga nasun kanang kuan ba mga charcoal ato ya dito dapit tas naya kanan asawa ni kuan naya kanan asawa ni Iyob nga naya kanan asawa ni Iyob nga naya kanan asawa ni Iyob nga imo lagip kin maintain iti mo pagiging maopay nga tawo iti mo pagkahadlok it Ginoo imo lagip nagpapadayon ka lagip nga maging matadong it Ginoo kabila kumbaga bisan nga nahinabo na dilubyo nga sugod na imo kinabuhi damon nahinabo kamatay nat mga anak tas yana patit im kuan bugos nim nga lakwas damot mga borsot tapos kuan nasing nga ni asawa nga sumpa at Ginoo raot at Ginoo para mamatay ka naya ka na ni asawa kumbaga ni asawa medyo diragap mo pa yan nga advisor ni asawa so yung makanan ni Iyob ni asawa nga yung makan ni Iyob ni asawa nga kuan grabe ka man kawaray nim respeto nga magyaya kang kain sugad baka kalat waray nim respeto at Ginoo nga magyaya kang kain sugad magyaya kang kain sugad hiton ngan naya kang Iyob nga ngan diri la iton ano makarawat la kita't mag-upay nga hatagit Ginoo haaton nga tanan nga mga kaupayan mga blessings pero diri naton kakarawton lutit mga mag-upay nga diri nat kakarawton mga magraot nga ginihimo aton haaton kinabuhi puro lang mag-upay ta atong kakarawton asya batim karugsigngon asya to kay kumbaga lang alasihan niya asawa kay susugoyan niya asawa nga rawot at Ginoo ngan sumpa at Ginoo para daw kuno yung mamatay asya to nangalas si Iyob ni asawa nga ang klase ni mura ng respeto nga mura ng respeto at Ginoo ang timuna nga kikinarawat lang at kaupahan Ginoo okay ka lang sige karawat kaupahan Ginoo pero pag marawat na nga nit nagkakaabot at yung kinabuhi di rin mo na kaya karawton hino ka ba sod ba hiton asya to tapos ang nahinabunatanan waray lagyap Iyob nakasala kumbaga bisan damo na niya burso kangan bawbawan niya tuna ti pakadto niya rapadapa natanan may burso tas may daniya pang katol nga stick nakatuyan dapitan may mga ashes kumbaga kung dapit siguro nga tutira kuan may pornis at lurutuan siguro siya dat tambal dik maaram so siya to na hinabo pero waray lagyap nakasala tas ginkuan pahiya insulsulan pa niya asawa nga tarawot at Ginoo pero waray lagyap iya magiba pang Ginoo iya lagyap maintain tiya paging maupay nga tawo tas waray makasala lagyapan iya baba tapos sa siya to tas Iyob may datulong nga sangkay nga nakabatihan grabe nga dilubyo nga umabot ng kadimalasan nga umabot ang kinabuhi ni Iyob ang ngaran hadto nga tutulon niya nga sangkay Elipas nga Temanite taga Teman siguro niya asya Temanite tapos si Bildad na taga Shuhite ibig sabihin taga Shuadan niya tas si Zopar na napatay na taga Napat so asya to Elipas si Bildad nga ni Zobar aniya tulong nga sangkay nga nakabati han nangyari nga dilibyo nga kadimalasan
nga umabutan pen Iyob iya eragin bisita ni eragin bisita Iyob nga era sangkay to nang kunara katuira ang balay ni Iyob tapos nagkuan niya kumbaga nagsympathize nagmourn kumbaga nagdalamhati hirangan garagin comfort iyo wilayton suleton nasagot talaga kinabuhi di kita maaram iya raging comfort nagdalamhati hirangan ging comfort ni rahiyo now kalimtito nga ginyakan so nakabatian niya tulong nga sangkay hi Bildad izo parnan hi Elipas kay makadto kuno hera kan Iyob para magdalamhati ngan para comfort hiya. So big sabihin waray pera makakadto hakuan. Kumbaga ti pakadto pala ra kan Iyob han balay ni Iyob. Kumbaga waray pera magdalam hati ngan waray panere comfort hi. Kumbaga asya nera intensyon. Asya nadto. Han naglalakaton hera kuan hahiraning nga distansya na hera. Tiri na hera nakilala waray na nera ka-recognize si Iyob. Siguro agyan kagrabe isi pagadala bursot te ka nga ulo ti pakadara padapa bursot tatanan pagkita ni hera hirayo pala hera baga makikita nimo nga baga nadudunot ti kuan nadudunot ti Iyob buhi ka pa nadudunot ka na imagine nila ito ha kung ano ka grabe suffering na sugad dito asay pa kung mga to ka impyerno kung mga to kita impyerno kung ano nga klase nga suffering ito lang nga ni makangirat na nga bursot ti kang haulo ti pakadapa asya to waray na nera ka kuan waray na nera ka recognize si Iyob tapos kuan ano ka pa iton baga humitasan nera boses nga nagtinuokera kay siyempre maluluoy grabe makita ka timsang kay baga nadudunot nga budunot na pero buhi pa isipa gud labi bisan usang nga bursot ako naranasan ko makabursot usa lang nga bursot sakitan bugos nga kalawasan asay pa kung timlawas punuhin bursot di ka nga ulo ti pakadaharapad pa asya na to asan tapos iraging tanggalan nera mga coat magpaka-coat man hera tapos iragin itsangad to hakuan iragin itsa ti pakadto akong bagan itsa nera ti palangit tapos lumingkod dirahan to na kaupod Iyob isi pagudla kung gaano ka maupen mga tao dati isipa pito ka adlaw nga pito ka gabi nga naglilineng koron lahira waray nira ginyayakan bisan usa nga word kan Iyob kumbaga para mera at suffering ni Iyob kumbaga hinubat mas maaramit suffering kundi tao nga nagsasuffer so bisan kung ano pat try i-comfort niya di na makukuhan kung ano nga suffering na feel ni Iyob kay di rin manera say so siya itong nalingkod tuluhera nga nalingkod ka po di Iyob 7 days and 7 nights bisan usang award waray nila ginyakan kay aging pagkita nila kan Iyob nga grabe talaga it's suffering nga napifeel ni Iyob ba siyempre siya kay nira bisang maluluoy kagud talaga siya nga nakagtokera nga erging itsaga pa nira mga sulot na mga quote nga to ti paigbaw ti palangit kay kumbaga panlabog ba nira mga sut kay kumbaga idon eraway ba nga pagdalamhati gihap siyempre grabe afterhan isipa
7 days and 7 nights hinut sangkay nga makakagkuan iton may mga sangkay nga plastic la dala magyaya kan lakulan toy pero di man talaga to nakikichismis la hiyo ka ta iya ayaw tok nga ayaw ka ta iya nga nainabuta iya siya tibang mga sangkay ngin tibang mga sangkay kung ko di ro kay sugan nagpapakabuot-buutan mga ang sud kaya niyan akala mo kung hino ba so dito may klase nga mga sangkay nga pero kita gud lan gimbuhatin ni nga tulong nga sangkay hikuan hiili pa si Bildad nga ni Sopar pito ka adlaw nga pito ka gabi bisan usang nga yakan waray ni ragin yakan kan Yob nalingkod lahara ka upod ni Yob nga dahan tuna kay nakikita niya nga grabe nararamdaman it suffering nararamdaman ni Yob. Pagkatapos sa tuwan pito ka adlaw han pito ka gabi nagyakan ni kuan nagyakan Hiob pito ka adlaw nga pito ka gabi kumbaga grabe isip pagdalait an suffering ni Hiob isip pala tika nga kumbaga wala ko diya magsuffer nagsuffer guti an tan yung mga properties mga kayupan na tanan yung mga serbat nagkamagtay namatay pa niya bugos nga mga anak tapos gimburso tiya tikang haulot ti pakada rapada pa tapos pito ka adlaw ang pito ka gabi umulputan niya mga sangkay tulong nga sangkay tapos isipalan suffering nga iya gindidibdib iya kasing ba umbaga siguro hiya nag-iisip ano ulat na hinabo kano sugad nga natanan man pati nak mga kahimo tas tigdala pag usala ka adlaw isipat usala ka adlaw natanan na iya properties kaupo niya mga anak na warahay iya kinabuhi tapos nagkompayan nagkamiada pang bursot ti nga ulo ti pakadahra pa baga niya kasing bagan naguhuot na ba niya kasing nga agen suffering sad to agyan after ang pito ka adlaw ngan pito ka gabi ko ni masangkras nakagyakan ni kuan Hiob nga iya ginsumpad tong adlaw ba sige iya ginsumpa ni Hiob niya usa nga atong adlaw nayakan ni kuan nayakan ni Hiob nga sana waray na la tumabutan sana wariyad tong adlaw sana nawaran adtong adlaw nga nabuhi ako ngan hanggabi nga hanggabi ang paggawas ko tika nga na akong hantiyan na akong nanay sana tong adlaw naking maserom ang bugos ng kalibutan. Ngan sana pagkuan ko adto nga ano ka pa ito sana waray lamrag nga nagtikang hang Ginoo ngan sana tong adlaw sana na ngan ano ka pa ito nga umabot gyap masero mabutan kamatayon patigap sana adto nga adlaw gyap kuno damon mga demons nga nagkaabot ngan sana gyapad tong adlaw nga agyang kasirum-siruman thick of darkness kumbaga di ba may masirom kasi total darkness ba masirom-sirom nga wari sana magmalipid to so to umbaga nasing iya nga sana waray na lako kabuhi damo niya ginpanyayakan nga mga agyan niya kasubo aniya ka kuan niya kasing naguhutan niya kasing damuan nga iya ginyakan sana kuan sana sugod ini sana sugod na lain ni sagana puro mga negative
puro mga negative. Sana sugod na din sagad sugod din. Sige nga, sana waray man nagsarahan tiyanhan akong nanay. Asya to nga, kaino daw kuno iya waray kamatay sa kuban niya nanay. Nga sana paggawas ko patay na ako. Ngan kaino daw kunuhan ang tiilhan tuhodan iya nanay. Why did the niece come to meet me? Ibig sabihin kaino ang tiilhan iya nanay. Baga iya gini-explainhan paggawas niya tiyanan iya nanay nga, di ba? Siyempre kung paggawas it bata, ada man ituhod it nanay siya ton. Sa singya nga kaino daw kunuhan iya susuan inanay, nagsusuyan iya nanay. Kaino iya nga kayano ako kayano daw kuno yang baby pa yan na nahigdahiya nga kuan peaceful kayano waray nalaya kamatay. Pero susod do iying kukuan nga sana waray nalaya ka buhi. Mga iya gisusumpan adlaw nga nabuhi ya. Damo-damo na niya mga ginyayakan kung ano-ano puro mga karautan. Kay agi niya kakuri kay makuri grabe talaga niya inabot kung may imagine lang niyo ni paano naguhut tiya kasing-kasing nga. Pero kaadlaw anay. Kumbaga aton nang hinabot ura mismo. Bayo nakalimutan na natin Ginoo. Pero iya naging tiis. Pero siyempre tao lagi siguro iya nga diri ya perfect siya siguro nga nasumpan niya adlaw nga nabuhi ya sadto nagyakan na niya sang kay nga ilipas nga temanite nayakan niya nga kung it Ginoo gintitestingan ka kay nga bagan mawawarayan ka pag-asa kay nga bagan makakapoy ka hinubat makakapagkuan nasa nga niya iyasang kay hinot makakagtanggal hit mga word hit mo mga yakan niya na kay ikaw kumbaga ginyayak na nilipas iyo nga ikaw damo nimo gin-advisean damo nimo yaknan nga ayaw ka mo ito kumbaga damo nimo gin rebuke ba kumbaga damo nimo gin panyaknan nga so ito ikaw mo ito marati ito ndit mo pa asya karuyagit Ginoo. Tas damo gyap ng mga tawo nga gintagaan nimo himpaglaw mit Ginoo nasing ring ilipas ngan tapos nasing gyap ilipas nga pinagahan imo mga yakan an magluya nakakatindog mga nagungurugan mga tuhod na kumbaga nagahatag kayong paglama mga tawo. Tapos yan nga nahinabuton ha imo, yan magkukang ka, magluluya-luya ka, magkukang ka, bagandere mo yan na naiintindihan, bagan nakukumpuse kaya nga, di ka marap na hinabo, nasi nga, bangin tim paghalukit Ginoo, bangin tim paghalukit Ginoo, kanang kuan lanim, kanim ano ka pa ito, kanan imo kuan la, itim ka ano ka pa iton ano ba imo foolishness ba imo la ka ano ba kon ba imo makuri kasi ba imo foolishness ba yung ganan di mo kahadlokit Ginoo agla tim foolishness ngan asya gapit imo paglaom nga nitim pagiging matadong iti mo mga kuan iti mga pamaagi kay agi tim kalurungan la asya niya kan ilipas badayong pailipas pag pinanyakan agad inin kagulinin nga pag kinuha ang bahayin pag pinamatin niya kan ilipas nga nagkukuri na nga ni iyo tas mga kabati pahin sugad ng mga yakan ba naduroy latiya sa piring kumbaga ako ba kung ako mga kabatin mga sulit ng mga yakan ba
Asyadto, nayakan na ikuan. Nayakan na ilipas kan Iyob, nagpadaan niya yung mga yakan nga. Tigam ni, please, kung pwede la. Waray inosente daw nga tawo nga namamatay. May da ba mga magtadong nga tawo nga ginkukunit Ginoo? Tatanggal nga niya kalibutan. Kumbaga papanaw. Saring pailipas nga ako nakakita nga kung hinot nag-aararo hit karautan, nag-aararo nga nagtatanumit karautan, it era ukanon aanihon, it era ga-harvest, injustice gihap, karautan gihap. Hit kinabuhi nga tikangit Ginoo, mamamatay hira, ngan hangin hit kangalas at Ginoo, mawawarat irakuan, magkakamatay hira. So, kaya kaniya nga usa daw nga leyon nga nakuan nagroroar. The whelps cry and the cub's teeth are lost. Layon daw kuno nagroroar. Tapos nanganganak. Pati ang mga naanak magkakawara. Pati gihapan mga mature nga leyon magkakawara gihap kay waray na mga pagkaon. Pati gihapan mga anakan babaye nga leyon magdi-disperse, manihigrayo. Tapos nayakan ilipas nga. Umubuta ako nan kuan ang mensahe. Pero gutela anak na intindihan. Akong kuan nag-iisip ako. Napuno anak ko no, nag-iisip ako. Ngadang gabi. Nga ano ka pa ito? Nga kuan kahubiyaan daw kuno naabot it mga tawo nga nahadloki ang kahadlok mabuta iya nga nangurog-urog hiya nga nahimo iton nga pati niya mga bukog na bantad nga nan espiritu bagan may hangin nga kumunan iya nawong baga namurayaw basta namungarayaw it nawong ba bagan namurayaw kun tiya nawong ba. So example may umagitim nawong tas bagan nanigbawan ni mga buhok asya tiya karog signgon. Tapos wari ko na daw kuno recognize ni an hitsurahan iya panlawas nga nakikita nan iya mga mata. Tapos may daw kuno naghuring nga iya nasaring nga pwede ba itawo nga matadong pwede daw ba usa nga mortal nga tawo mas maging matadong pa kaysa it Ginoo? Question mark. Pwede ba nga tawo maging mas sagrado kaysa it naghimuha iya? Kung waray hiya pagtapod hit iya mga servants. Kung wala niya pagtapod hit iya mga servants,
nga magbibiling hiyahin in sala kung kanay sala haiya mga anghel ngan diri imposible nga magsugad kapiya para hit mga tawo nga naguukoy hit mga clay nga houses nga it pundasyon tapo-tapo nga kuan nga pwede maruba pinaagi hit mga magot sit mga kuan ano ka pa ito mga bukbok hit mga kuan termites. Tapos nasing hiya nga it pride daw kuno hit tawo wawara nga namamatay hira nga waray aram hit Ginoo. Hilaro mining nga iyab hilaro mining nga kuan ba hilaro mining hilarom ba ini nga kuan nga text about hit vision hit Ginoo hit iya pagkuan hit kuan the way nga ginahandle it Ginoo hit mga tawo. Tapos nagpadayon ni Elipas ginsumpa ni Elipas nagkuan umbaga nagyakan umbaga na hirani nagta climax kumbaga nagsasagdon la ni Elipas sasagdon kung sasagdon tas iya ginkukumpir na Hiob nga kung matadong ka kay susud kat Ginoo so di ko nga nagkikinuhan mga tawo naga-advise nga mayroon papakusog mura matadong tas yan nga ginpapanas kat Ginoo siyempre kumbaga iya karog singon siguro diri ka dakuan siguro diri ka matadong nga tawo nga nitim ka adlok hit Ginoo nga paging ma-open nga tawo agil atem kalurungan ano mangyayari hit mga yakan nga imo gipan-advise it ibang nga tawo kung rason lang nga yan nito agit im kalurungan siya tun titikakuan damo pa niya yakan na Elipas tapos nahiranin ang climaxan mga yakan ni Elipas kan Hiob nasing na pagtuok na yana nasing nahikuan ni Elipas kan Hiob pagtuok na yana waray ba iba nga makaka-answer imo waray ba mabaton tim mga kuan pakiana baga siguro grabe lang mga nagtika dramatic nan duro ba nga bagan ma-imagine niyo it atmosphere hit hindi nga pangyayari ba makukan niyo nga grabe nagtitika intense that mga emotions siya to nasang nahilipas nga pagtuok na yana waray ba iba nga makaka-answer tim mga pakiana singiya nga hain ka magyayakan dito't mga kuan mga huli nga mga kuan mga beings nasing pailipas nga it kangalhas asya nagpapatay hit mga lorong it mga fool it pagkaawa asya it makakaperde hit mga hababaw it pamahong-pahong it mga lorong mga lorong gin tatanggal it mga kuan ano ko ugat pero ginsumpa ko niya balay nga nagkamay-arahin kuan distraction ngan iya mga anak hirayo ang katalwasan ngan naupod gihap an pagrumpag ngadtuhang gate kay waray may nagsay ba iya
han usa nga gingugutom gin kakaon niya gin harvest ngan bisan kaupulan mga tunok nganan ginuuhaw gin panguha aniya mga posisyon kayan distraction daw kuno diri nagtitikang hantapo-tapo kundi han misery han karautan nga natubo nga niya kalibutan kay tao daw kuno ginanak heat weariness sabihin being tired di ba na nakit babae kakapoy panganak pero it is spiritual beings daw kuno na hitaas ngadto ha igbaw hit langit to kumbaga in nga mga pasubali ni kuan ni Elipas asya hindi mga kuan kumbaga ang mga nahinabuhukan Iyob ang mga anak na datugan ng kuan era balay waray nakagsay ba era tasasen pa kumbaga iya nagpapadayon ni Elipas pag sagdon kan kuan Iyob nga pero mga ngaro akong bulig hit Ginoo binaagit mga yakan nga tut Ginoo nga siya't naghihimot na tanan nga kopayan nga diri maiintindihan naton ngan damo pa nga mga milagro ngan mga kuan nga mag-upay nga diri nat may iyap nga nagahatagin oran ha bawbawit tuna nga nagahatagin tubig ngadtuhit mga tanuman tapos nagkukuan hit mga tawo nga magraot hit fruits et hands dere nagkakamiadan maupay nga produce ngan gindadakop it mga wais mga watsi nga diri ra mag success it era mga kalurungan ngan era kukuan nit kasirum hit kaburbot ngan adlaw ngan i-deliver it Ginoo hira tera mga baba pinaagi hit espada nga mga kalatera baba nga nimon ikukuan hira imon hira nga papagkuryon hirat Ginoo pero may dapaglaom para hit mga pobre para hit mga tawo nga gin titik it baba para magyakan ng karautan ngan kumbaga fortunate daw kuno tawo or in blessed tawo daw kuno nga ginpapanish it Ginoo kay dirira nga nagpapanish it Ginoo tapos dirigepera na dirira nangangalas kung gindidisiplina hirat Ginoo kahit Ginoo ginlalatob kita pero hiya lagyapit nag-ihil haaton
ginka-crush kita niya, pero tiya kamot lagapit nagtatambal haaton. Haupat ka beses nga pagsayop isisib ka niya. Ngan ikapito waray harm nga maabot ta imo. Hitag gutom, ihirayo kahit Ginoo hit kamatayon, pati hit gera, pati hit espada. Ngan ihirayo kahap kuan itim baba, itim dila. Hindi ka mahadlok, hit destruction. Kung umabot iton, magtitinawa ka about it mga nangangawat ngan hit taggutom, ngan waranim kahadlok hit mga animal, hit tuna, mga beast hit tuna. Kay may dani mo kuan connection mo, strong relationship with Ginoo. Ngan it mga beast dir ka paglalabtan, ngan iti mo ginuok yan may da kamurayawan. Ngan makikitan nimo nga iti mo mga anak magdadamo, pati iti mo mga descendants, sugad hit mga banwa bawbawit kalibutan. Ngan makadto ka iti mo lubnganan, hinog na edad. Pero ato ning ginimbestagahan, so pamatiyay ini ngan pamatiyay ini para ka mahibaro. So maintindihan naton ini nga ano ka pa iton nga ginre-rebuke na ilipas, kumbaga yung kukuan dire katiya pagyakan, pero yung inyuyakan nga bagan maraot siguro hiyop, kaya no sugadinin nga niyag yayaknan nga natanan nga nahinabot kang it Ginoo, it Ginoo nagpapanish pero hilagapit nagihil. Tas may dapaw sa nga concept nga ideya nga napaka-importante. Kag anak nga ginlalato itiya mga anak or ginsasawit iya mga anak, ibig sabihin malit niya. Pero kung it kag-anak nga ni sumuko na, waray paki hit mga kag-anak, hit mga anak, waray niya paki bisan magpinasawit iya anak mo. O ito makapipinasawit, tas waray la niya. Ibig sabihin nag-give up na iya. Ibig sabihin di rin niya mahal ti anak, iya give up na. Sanglit, bahala ka tim kinabuhi. Nari pasaway ako, bahala ka. Pero it mga kag-anak nga ginsasawit mga anak, kinlalatobit mga anak, kay nagkikare hiyang nga iya anak, kay nakita man hiyang karautan, so iya gin disiplina nga bumalik ka tadong nga dalan. Sugad gihapit Ginoo aton. Kung ginpapanis kita't Ginoo, swerte kita. Ibig sabihin, mahal kita't Ginoo. Ibig sabihin, gusto kita disiplinahon Ginoo. Ibig sabihin, gusto hit Ginoo nga bumalik kita tamang nga dalan. Asya nga ginpapanis kita. Sanglit, dapat kita mahadlok kung maraot na tat gimbibinuhat, damot karaot na bibinuhat, tas waray punishment nga naabot at kinabuhi. Ibig sabihin, nag-give up na't Ginoo aton, nga waray na yapaki. Kahit mga tao daw kuno nagbubuhat hing karautan, sugad na patay hamatahit Ginoo. So asya iton. Mga tao nga kuan bisan nagbubuhat hing maraot, tas waray na hinabang kuan. Ibig sabihin nag-give up na't Ginoo era. Sanglit may paglaom it mga pobre. It pobre nga nahadlok it Ginoo nga napaharayo hit karautan. Asya niya ni Elipas nga sangkay ni Yob. So siya na to, bumaton na hikuan. Now, asat ginuhulat, it-reply ni Kuan ni Yob after handa mo nga mga sagdon, mga yakan ni
ilipas kung ano-ano iya paging kuan nataan nga nahinabukan kan kuan kan Iyob. So din ano kaya nang abang naaraba kaya na nga ikaw nga ni dati nagpipinan sagdunit mga tao maging maupay tas iti mga yakan nakakaghatag hope paret mga tao nga nangungurog-kurog it tuhod mga wawaray ng pag-asa tas yan na baga kan diri ka makapaniwala kung diri ka na maaram nga natan nga nahinabuhay mo ti kang Ginoo asya sad tuy asya niya kan ilipas yan na bumaton na Iyob pamati kita baton na Iyob bumaton na Iyob afterhan mga yakan na iyang advice sa iya ng review ka iya ni ilipas yaya kaniya kunita kung kangalas pati troma nga ginaabat yan na kung titimbangon nga duha kabugat mas mabugat pa kaysa mga hit baras hit mga dagat sang let yan na nalilipungan ako kay an araw hang Ginoo adi akon baga anakong kalag nakainom hin poison hello ngan an pag an horror sang Ginoo akon naabat yan na diri ba nga ito sa nga wild as daw kuno usa nga hayop ito sa nga ano ka pa ito di ba usa nga donkey daw diri ba niya ging kakaunit kuan kuan mga banwa it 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 ox it kuan it lalaking nga katol diri ba niya ging kakaunit kuan ano ka pa iton kumbaga aton uhot pero diri ton uhot pero baga alagid agad yung sugad iton diri ba daw kuno it kuan diri ba daw kuno it pagkaon nga bagan diri gud makusog itrasa diri banat gindudul ha asin kumbaga lasing pa ya diri ba nga it kuan daw ba kuno it busag hit bunay may daba daw kuno taste nasa lang iya nga natanan nga an akong kalag nga diri gin karuyag kaptan asya na yan na itbado hit akon pagkaon ano tiya karuyag signon so iya gin kukumpira niya kalag para hit opposite kumbaga mo itiya mga karuyag kaupayam pero yan natin ginaabat itiya kalag karautan asya nga nasing cloth for my food kay opposite ba kumbaga it grass di ba there kailangan it grass hit kuan ito sa nga donkey pero it donkey karuyag it mga banwa it solderik kuan hit kasakit diri tot sol pero yan na asya bado hit pagkaon niya na ni Yob kay agit iya suffering hino daw kuno it magkukuan na iyet magagrant iya request nga magahatag hin paglaw maakon nga tikang it Ginoo nga it Ginoo willing daw kuno hiya i-crush ngan iya kukuan ililitlos itiya kamot ngan
kuan hiya, cut me off, ibig sabihin papatayon niya ngan di relayton asya dot magiging konsolasyon na akon. Kumbaga nasing iya kung may dala usa nga tawo makagkuan makagrant na ta akong request kang hit Ginoo nga para patayon bahiya, dili ko ito kakakuan asya pa dot magiging konsolasyon na akon. Nasing iya nga nagmakaluoy ako, nag-request ako ang Ginoo pero warek niya kaluy pero waray ko i-disregard niya mga kuan mga balaod ang Ginoo. Saring Iyob nga ano pa nga kuan nasasalin na akon, ano pat kakusog nga akon hulton nga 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 i-extend ko patak kinabuhi kun kita kong kakusog parehasit kuan parehasit mga bato dere ba nga itakon kuan itakong lawas ba parehasit copper. Baga nasa ring Iyob nga siyempre agihan niya sabi ringan mga bursot ti nga ulo ti kada rapadapa maluloyan na niya lawas mas sakit-sakit na niya ginaabat. Baga karon nga niya mamatay nga nasing iya di maguguna siya pa tiya konsolasyon kung mamatay hiya. Nasing iya kay nagkuan na ako nag-request na ako ang Ginoo pero waray iya kaluya akon, waray ko man baliwarayan mga yakan ng Ginoo. Kumbaga sumunod diyan kung ano mga suguhang Ginoo. Kasi nga ano pa tako hulton nga ano to hulton ko pa nga kusog nga kailangan ko pa ipadayon ni nga kinabuhi. Karoy ko pa bahin maging makusog ako parehasit kusog daw ko no hit mga kuan mga kabatuan kaya no itakon kuan lawas parehasit copper. Isabihin flesh lahiya sanglit nag-aaraba na yan duro. Nasa niya nga matatambal ko batak kalugaringon kuan ba advice daw kailangan ba wado na akon hit kuan it usa nga tawo nga nasa rangiya nga itakon kalugaringon ba sat mga kabulig akon nga patit advice ikukuha na akon tatanggalo na akon diri mag-advise akon it maupay nga ito sa nga tawo nga di rin nagpapakitahin kumbaga di rin nagpapakitan kaupahan na iya mga sangkay ngan yung kukuhan hera nga diri ra mahadlok it Ginoo. Kumbaga nasang nga ako ba't makakatambal tak lugaringon nang kaya no tatanggalon it counsel ba kumbaga wisdom iya utok ba nga pero diri niya mabilingan it solusyon mabilingan it rason iya una kay no nga nagsasaper iya kay maupay man iya nga maupay man iya nga kuan nga tawo kay nasugad naya kaniya nga diri man niya maraot nga tawo matagon niya tiya mga sangkay ganiyat ang tiya mga sangkay nga mahadlok it Ginoo ay no sugad baga nareklamo na hiya kay no sugad ba nga asing nga dakon mga bugto gin kuan ako gin betray daw kuno ako sugad hin usang nga kuan seasonal na water course kumbaga bigla nga pareset kuan parehasit usa nga salog nga kumbaga may talaga niya normal nga agian tapos bigla nga limiwaten aragian o ikukuan niya nga
puro lang yung mga yakan nera, mga empty talk ba waray mga sulod. Baga dira talaga napipilit yung mga sangkay tiya nagginaabat. Empty talk pero dira niya napifeel talaga it moral support nga ti kang hayara kay imbis nga i-advise ya pakusgunti ya kuan ginlilinekturan lahiya nililinekturan hiya ti ni ilipas nga ikaw ay nagiginahakan sudinin ngait mga tao madlokit Ginoo maging maupay nga tao ikaw at nagkukunit mga tao magmaupay nga tao derivative kuan agila ito asa nga matadong ka nga tao kaya agitim kalurungan la paano man nang gin-advisean na iba or mga so empty talk la kumbaga may mayakan la pero waray talaga moral support nga ginyaya ka ni ilipas siya tuya nga siya tuya nga to sa siya to nasreng ya nga kuan era ginsetan era mga mata ngadtuhan pat han usa nga lugar nga tema and naghimo ren line toward the direction of Sheba tapos ang mga tao ika ang mga tao grabe ang mga tao daw ko no bagan naawod nga bagan nagbasol nga tumapod hira ngan dumao pera pero gin pakaaraw nera nganya na umabutan disaster ngan naadlok kira yumakan iyob yumakan ba ako nga tagiking kwarta yumakan ba ako nga tagiking kwarta tas i-bribe itak kalugaringon ngan isalba ako it mga nagkukuha na akon nagtatama ka akon or hit mga magraot ni mga tao yak ni ako ngan magmimingaw ako paintindi haak diin ako nagsayop kaupay hit kuan kaupay hit kumbaga kaupay pamation hit diro-diretso nga yakan nga matadong kumbaga pero ano naging resulta may daba na approve may daba na may na probaran ba kan mga yakan nga yakanin parasit mga politiko ba mo pa yan yakan diro-diretso nga yakan mo diro-diretso tas mga puro mga gupit mga yakan pero may daba daw na probaban na probahan nayakan niya nga sa tingin ba niyo ngait pinaagit mga yakan la makukuan ako makukonvince ako it empty talk daw ko not empty talk it yakan na waray unod waray sulod waray simpatsya nga yakan sugad la hit hangin it iyo kangalas bagan parehas it iyo kangalas nga ginyayakan hit usa nga ilo usa nga orpan baga iyo ako gintatrap nga iyo sangkay sarang hiya nga asya ito nga makukunggap naton marirealize naton nga kung nag-a-advise nga ni kita ito sa nga tao ayaw kita nga pag maging makaret kasi nga kay sugadinin kay diret niya kailangan maaram iton hiya nga tiya kuan sayo sugadinin bukan imo ging ko kumpar
pait na tawo imbis nga buligan nim hiya tiya moral support, mas nadadown niya. Itiya kailangan moral support diri kuan baga laway la nga yakan imti tukla pares na kunot hangin baka kalat nangangalasit kuan ito sa nga ilo gigat ginasit ilo di mo maaram nga kung ano nga grabe tiya suffering nga wala niya kag anak. So diton magiyanakan ka pang bugan imo gisusud iya suwed ang description ni Eyob. Naya kaniya nga Kaya kanya yan na kita niyo kung nagyayakan ako in dirituod hayo atubangan please tuod ka mo nga waray direk nagbubuwa pamatiyak niyo tama ako hain nga niit binuwaha akon baba. Diri ba nga diri ko ba kaya maintindihan kung ano it kalurungan nga magawa sa takbaba. Kumbaga diri kasi dahil kasi ni kaya tumulan mga sangkay ni Eyob nga matadong hiya nga tawo kay diri nira kumbaga diri nira maintindihan kay maaram hira nga niya kalibutad reward and punishment it sistema at Ginoo. Kay kung may da ka mo paging butang mo pwede bubutang Ginoo kung maraot gihap. So siya niya ginginakang kangkuan kan Eyob nga so din ni maraot ka siguro ba hindi ka talaga tuod nga matadong na tawo. Kay kung di ka susugaron Ginoo grabe ka din malasan at nabot tayo nagkamatay ng mga anak na tanang mga properties nimo nagkawawara tapos matadong ka nga tawo kumbaga ginle-lecturean talaga kuan kumbaga pareset tawo nga nagle-lecture maraot nga tawo kumbaga usa nga kag anak nagle-lecture maraot nga anak bagat sugad teraging bubuhat kan kuan kan Eyob or kan Job iya giniisip nga maraot talaga Eyob asya na hinabuhay yang may bursot hikang haulot ipakadara padapa nagkamate niya mga anak na napulo kay nadat uganhan balay nagkawarhan niya mga kuan mga propriedad mga hayop mga servant nagkamagtay irang nililektura ni Eyob pero nagrereklamo Eyob nga direk nagbibinuwa iyo kung ano taka kung maupay ako kung direk nagbibinuwa iyo ayok niyo pagrauta nga bagan direk ka mo natuda ako nga matadong ako asya nga kumbaga dati natod ka matadong ako pero nagsasuffer na ako yan na damo na nabuha ako na dilubyo hindi na ako natapod akong kay iyo giniisip nga marahawt ako nga tawo nga direk nagbibinuwa matadong ako nga tawo ang bilang nga mga binuwang nga ginyayakang kutakon baba asyad to nawawarayan ng pag-asa Eyob nayakan niya nga ito sa nga tawo may niya time nga ginhatagay at Ginoo nga nakalibutan para mabuhi kumbaga pares bahit usa nga imo ginahire nga trabahador nga inadlaw or bayaran nim ha 3 ka oras sa trabaho usa ka adlaw nga trabaho 1 week na trabaho 1 month na trabaho usa ka tuig na trabaho kumbaga it mga tawo nga niya kalabutan gimpadarahet Ginoo nga may niya time may niya limit may niya nakakuha na iya nga time nga makuha mo na nga time tapos na
tapos natim trabaho anya kalibutan. Tapos sugad kuno hit usa nga uripon nga naguhulat nga gumab-i. Kay siyempre mga uripon sige pagtrabaho pugos nga adlaw pag nagabi asya tera oras si tera pa huway. Paresit usa nga ginhire nga trabahador nga pagkagabi asya tiya ginuhulat sweldo niya paret usa nga adlaw. Sugad gya pa akon. So ako naya kaniyo gin alatid daw kuno tagaan gyap kuno akuhin pira kabulan nga frustration. Pera kagabi nga kuan misery. Kumbaga kasubo. Kumbaga mental distress, kumbaga siya iton. Distress, discomfort, naya kaniya. Tapos niya daw kuno, when I lay down daw kuno, kunahigda daw kuno ko, maya ka na ko nga. Sano daw la ko nga mabuhat ngan it gabi makuan mawawara. Tapos kaya nga asa daw kuno paresit kuan adlaw gabi. Pero aniya lawas gimbabaduan daw kunuhin mga ulod, maggots, ngan mga hugaw, clumps of dirt. Tas iya panit daw kuno nagka-crack. Tas nalalagas. Tapos niya mga adlaw malaksi nga naagi. Nga nagtitikawarayan na iyahin paglaom. Kaniya nga naya kaniyo bang Ginoo nga ano ka pa ito remember ano ka pa ito ayaw hingalimot netak kinabuhi sugad light hangin nganita kon mata dire na makikita nit kaupayan ang patigapit mga nagkikita ha kung dire na nira makikita na ako. Ano mo mata nakatuon na akon pero yan na waray na. Sugad ito sa nga cloud daw kuno nga nagbuburublag nga nawawara. Sugad man daw kuno tawo nga namamatay di rin na nabalik. Di rin nabalik nga tutira balay. Di rin na makikita na komunidad. Di rin na makikilalat mga tao. Pero ako, diri ko tatakpan itakbaba. Iyayakang ko akong kasubo nga akong na-experience. Kasubo hit akong kalag kaya nasusugad kinabuhi. Isipagadlaan niya lawas. Ginuulod na. Tapos damon mga hugaw nandidikit niya lawas. Siyempre yakang ko iyong nga diba ano ko pa iton. Kita agad na inabuhit mga raten. Sampun na ginuulod nga karne so dito diba may mga ulod, nilalangaw, kasi hugaw, nangangada, tapos nagkakrak na gihap, kay sugod na,
Grabe tinaapat talaga ni Iyob, makaluluoy. Nasingit Ginoo nga nasareng ni Iyob. Kaya naman papasagdan pak ni mo mabuhi. Nga grabe ta ginaabat nga sugadinin. Isipa bursot nga tika nga ulo ti pakalat rapada pa. Ano ma-experience iton. Diri lahiton nagkamati pa niya mga kuan properties. Waray nasalin. Iya asawa nala. Nasarang niya nga. Kaya no papadayon mo pang nga mabuhi ako. Nasarang Iyob. Dagat ba ako? Suwad ba ako ito sa nga creature nga giant hadagat? Nga kukunon mo ako nga kuan bantayan ako? Ang kunyo makan ako nga ita ako nigdaan na siya't magahatag ako ng comfort nganit ako ng lingkura na siya't magwawaratak kasakit. Mo ako ginpapani siya akong inop. Sobra nga karaot nga inop. Ibig sabihin, diri laha iya lawas. Patigyap kung nakakapahuway hiya, nakakaidlip hiya. Iti yung mga inop, grabe. Mga grabe na horrifying magpakaradlok. Kasing grabe. Umbaga warin niya taluwas. Mamatay iya, nakaturog iya. Puro karautan. Puro suffering niya again. Na experience. Aya kaniya nga. Mas maupay pa nga ita kong kalag bitayon. Kaysa mag-survive ita akong bukog. Kaya di ko na kaya. Di ko na kaya mabuhi. Buhiin na ako. Kaya takon mga adlaw. Waray hinungdan. Grabe niya inaabat ni Iyob. Grabe talaga. Imagine ni Iyob. Makaluluyin duro Iyob. Kaya ultimo itiya pagkakaturog. Ano mga inop. Magraot. Magpakaradlok. Puro suffering. Tapos mamatay ya. Ada na luto tiya. Kasakit tiya. Ginaabat. Namatayan pa hiya. Wala na niya properties. Pati lawas. Ginuulod na. Di ka nga bugos nga ulo. Ti pakad haupos. Wala na niya panahon para mag-relax. Wala na rest at tiya kinabuhi. Pero naya ka niya gabay nala. Bitayo ni takkalag kaysa kung mapadayo mga buhi. Naya ka ng Ginoo. Buhi ina ako. Buhi na ako. Kita akong mga adlaw nga experience nga niya kalibutan. Waray hinungdan. Para panot mga adlaw nga nabubuhi ako kung aslat may nabuha ako nga sa piringit habang nagmamata ako sa piringit nakaturog ako. Waray ko takas. Naya ka ng Ginoo. Naya ka ni Iyob nga dagat ba ako? O sa ba ako nga creature hadagat nga kailangan mo ako bantayan nga kailangan talaga mag-suffer ako. Hit nagmamata ako tas nakaturog ako. Baga, grabe na abat ni Iyob. Nawawarayan na yung pag-asa. Naya ka niya. Nasarang naiya kang kuhan na. Iyan naging question ang Ginoo. I-question na ni Iyob ang Ginoo. Nasing nga. Kung ba ako? Sugad ba ako ka-worthy nga tao nga para itim atensyon? Baga, kung may imagine mo, siyempre, grabe yun. May nabuhay ito usang nga tao. Kamagtayanim na mga hayop, mga properties ni mo, namatayan ka na anak. Tapos alin na liwat.
magkakasakit ka, lawas o uloron, damot bursot, kang ulo, ti kada rapat pa. Tapos ito yung mga sangkay, mga kadahain mo. Tapos paglilinikturang kala. Paglilinikturang ka nga as if makasasala ka. Pero maaram kang matadong ka. Tapos waray ni mo rest. Magmamata ka, katurog, puro sapirin. Kaya pagkakaturog ni mo, puro magpakaradlok, puro sapirin ka pitim ginaabat itim inok. Grabe naabat ni Yob. Baga nasing nga, waray sense para mabuhi pa. Kasi akabay nila bitayon takalag kaysa mag-survive bitakon bukog. Eh, kaya no bukog. Kaya nila niya flesh. Inuulod naman. Baga waray na kumbaga. Ang ulod na niya flesh kidam niya mga bursot na. Asing niya. Baga nagiging pilosopo na hikuan. Nagiging pilosopo na Eyob. Ano daw kunot tawo? Na kailangan mo hiya igbaw. Nagyaya ka niya about iya gina-address yun Ginoo na siya. Ano ba tawo? Na igbaw mo hiya. Nga ipupokus nimo at atensyon na iya. Na imo hiya permini mo hiya i-check. Hit aga. Hit every moment, every second kung nagsasuffer ba iya or dere. Nasarang hiya nga. Maiya muna ako. Waray kukuan. Kumbaga, agin niya suffering na. Nagrereklamo na hiya nasing na Iyob. Kumbaga, sarcastic nga ni Iyob. Kumbaga, sing namimiss ko na it time nga di rin ni magginaasi. Kumbaga, naging sarcastic na iya. Iyob. Halos every moment nakatunay attention at Ginoo. Hay na sa iya. Kaya wala niya talawas. Nagmamatahiya, nakaturog iya. Puro suffering talaga. Tapos, niya asawa iya. Wala man niya kumputan niya asawa. Advice niya asawa. Traot at Ginoo. Kuha na at Ginoo. Sumpa at Ginoo. Para mamatay ka. Tama ba na advice? Grabe na naabat ni Kuha. Nasa nga ni Iyob nga. Agit iyak kang alas. Nga ni trauma nga iya ginaabat. Kung titimbangon daw lakon. Mas mabugat pa kaysa hit na tanan na barasit dagat. Hit kadagatan. Kung titimbangon la mas mabugat pa it iya kang alas nga ni trauma nga iya ginaabat. So na itong iya description. May imagine mo, grabe nga. Itiya kasubo. Itiya naghuot niya kasing-kasing nga. Di na niya kaya mabuhi. Iya naging sumpan na nga nabuhi pa hiya. Asya na tuya nga nasing nga na. Namimiss ko na, Ginoo na adlaw nga di rin mo ginaasi. Kay yan na nakatuon man at kuhanit matat Ginoo iya nga every moment kailangan mag-suffer hiya. Waray talaga niya kuhan nga di rin nagsasuffer. Nasa rin hiya nga bisan kuhan bisan it nga singiya bisan isiba ha bisan daw kuno itiya pagtulon it sarili niya nga laway na abat lagi hapiyahin suffering. Kumbaga nasing niya nga bisan pagtulon ko ita akong sarili nga laway nakabantay ka akon. Nasing niya Ginoo kunta akon sala asya tinungdan nga gimpapanis nimo ako. Kay nga nihimo ni mak nga target himo ni mak nga target nga para maging suffering ako itak kalugaringon
Kay ano nga di rin ni mako pasaylon taksala nga ni pardon mo itakon mga nabuhat nga diri mag-upay kay diri na maiya mahigda na ako hatapo-tapo ngan bibilingon nimo ako pero waray na ako nga siya tiniya ka ng Ginoo nga hello gidi yo budog asin grabe magan kuan talaga torture na inabuti ya kinabuhi diri lagud torture living torture mo pay pat ginto torture kay kung nangangaturog may niya rest pero hiyob waray niya rest bisan na katurog hiya nagsasaper hiya kay damot iya mga nightmares mga horrifying na mga dreams so siya tuliwat nagyakan na luwatan usa nga sangkay di ba ilipas ang siyahan ilipas yan na nagkuan na liwat nagyakan liwat hi Bildad aniyaw sa nga sangkay na singi Bildad kay pinamati man lahi Bildad patigit ilipas nakagyakan naman kaya man yung itsura ni Iyob so Bildad liwat niya sa nga sangkay di ba tutulad to yung nga sangkay ikuha ni Ilipas, Bildad nga ni Zophar. So nagyakan na Bildad. Hayakan ni Bildad kan Yob. Pinamati nag-aaraba naman ng duro ikuan. Hiyob. Waray na yung paglaom. Asing niya nga. Sano ka mahunong pag ginakanin mga sugad ng mga bagay? Nga iti mo mga yakan bagahin usa nga bagyo. Kaya anong ngaging raraot nimo ito stishet Ginoo? Ano timhuna? Raraoton ni Ginoo it kuan pagiging matadong. Hantime nga nagpakasala nimo mga anak haiya ang Ginoo gindeliver niya aning mga anak ngadton era kuan anera karautan yana kung makuang kat Ginoo mamakaluoy kat Ginoo nagbebig kat Ginoo ngan magiging matadong ka magiging malimpyo ngan matadong iya mahihinumdumanan nimo mga merits aning pagiging matadong ngan bubug usong ka otro it Ginoo ngan ano ka pa iton ngan bisan na nimo tanikangan kinabuhi maupay mas pag-uupayon pa it Ginoo hit kuan hitim kung bumalik it Ginoo mas pag-uupayon ka pa it Ginoo indoro nasing Bildad tas nayakan hiya nga pakiana daw an mga kuan mga naglabay nga mga nauna nga panahon ipreparatem ka lugaringon imbestigaha kumbaga balikan mga na hinabuhan mga una nga mga fathers mga kaganak mga kay kita bagala kita kakulop nga naglabay sangnet dire kita maaram
Itat kinabuhi nga niya kalibutan, bagalahit lambong. Pero, hira, tatagang ka pero hira makakaghataging kalamragan. Ngan, kalamragan ngan mga baton. Tikang hitira kasing-kasing. Tapos na padayong pahibildad nga. Ito sa daw ba nga reeds? Ito sa nga banwa. Mabubuhi daw ba kung waray swamp? Ito sa daw kuno nga marshland, bakawan. Mabubuhi daw ba nga waray tubig? Kaya daw itinungdan nga presko pa iton. Dira daw ko ito nag-i-snap, will not snap. Pero, mas nauuna pa ka-weather hit mga ibang nga grass. Nalalaya kaysa ibang nga grass. Sugad hit pamaagi daw kunot Ginoo. Sugad daw kuno hit pamaagi hit mga tawo nga nangangalimot hit Ginoo. Sugad daw kuno hit paglaom hit mga ipokrito. Karautan la. Baga, judgmental na natin narakan Iyob. Asing kumbaga ginkukan niya nga hipokrito Iyob kinang ginakan nga Iyob nga diri ya nagbubuwa matadong yang nga tawo. Pero bagan diri ra natod pinagit era mga yakan nga ni. Kasi nga nasinghin hibildad nga it paglaom daw kuno hipokrito karautan la. Nga itiya pagsarig daw kuno mawawarala ngan dire ton mag-iiya waray na niya sasarigan baga daw la kuno hiyahin ano ka pa ito? Baga daw la kuno hiyahin ano tawag ito? Moist. Baga la daw kuno hiyahin moist nga magmamara hit sira kit adlaw in usa nga saringsing nga natubo hahardin ngan iya mga ugat ano ka pa iton bagan paras bait kon ba inulang nga nagsasangbut ba ngan iya gimbibiling iya balay nga bato oras nga puhuguton na hiya tikangan iya balay nayakan hiya nga waray ko ito kakit okay. So ibig sabihin yan kukuan nga hindi deny ni Yob itiya karautan
Asin imbagan karugsigon ni Bildad. Nasing iya nga. Sugad iton nga kalipayan hit paagi. Imo pa maagi nga niya kalibutan. Naya ka ni Bildad nga. It Ginoo dere gintitistingan it mga magtadong. Ngan dere ginsusuportahan it mga magraot. Hasta dere niya gimpupuno iti mo baba. Hit kalipayan. Ngan iti mo imim. Hit guli at hit pagrayhak. Iti mo mga kalaban, matatabunan hit kaawod, ngan it tents hit mga magraot, mawawara. So, siya ito nagyaya ka ni Bildad nga. Ginkukan it kalaban it Ginoo mga wicked nganit mga magtadong nga tawo diri niya kumbaga diri niya gin papabayan. At bumaton na naman ni Job kang Bildad. Haya kaniya nga. Tinuod ito. Nga nato dakot na ginyayakan. Paano't usa nga matadong nga tawo ha Ginoo? Papaano daw magiging matadong ito usa nga tawo ha Ginoo? Kun itawo magbubuhating karautan. Kung baga makikipagbunuhit Ginoo. Bisan makausa ha 1,000 diriya. Baga diri magsasayang hit panahon hit Ginoo para to sa nga tawo nga naato ha iya nga kuan. Itawo nga may dadaw kuno nga wise nga kasing-kasing ngan matig-a nga naato-ato ang gudit Ginoo ano ka pa ito? Diri papanishit Ginoo, magiging kuan lagapiya, magiging kuan lagapiya, magiging asin bugos, waray mahinabuha iya. Bisan nga ni daw kunot mga bukid, kaya hit Ginoo tanggalon. Ang tawo diri maaram nga kaya niya i-overturns kabalektaron it mga mountain agit iya kangalas nga kaya niya i-shake palinugon at kalibutan. Kung hain man it Ginoo ngan it pillars daw kuno it tremble
Hino daw lakuno it nagkukuman hit adlaw nga diriya masirak ngan tatabunan it mga bituon. Siyempre, maganyayakan nga ni nga it Ginoo, mo makan nga Ginoo asat may inabo, mo nga it kun katot adlaw, it adlaw masirak. It bituon magawas it gabi, it mga bituon magawas. Hino ba daw kuno it nag-i-stretch out it heaven? Kita natin nga tawo kalibutan, nakikita natin it langit. Hino daw kaya i-stretch daw it heaven. Bisan na kahiluag bugos nga kuan dagat. Hino naghimo daw kunon Ursa Minor. Ursa Minor kanan ko na din ni kuan niya konstelasyon ng star. Tapos iti Hitsura bagayahin kabo. English tawag ay Little Dipper. Orion, Pleiades, and ngan iba pa nga mga konstelasyon. Hino daw kunot nag-a-arrange it mga stars sa langit. Ginoo ula. Hino ba't naghihimo hit mga bagay nga imposible nga diri nat ma-explain hit aton aram ngan mga milagro. Damo nga milagro nga diri mo maiiyap. Kung Ginoo maagi haimo, diri mo ya makikitaan. Maagi na liwat, diri mo na niya maiintindihan. Kung lalatubong kaniya tigda, hino man it magpipigil na iya. Hinot magyaya ka na iya nga, ano tim gimbubuhat? It Ginoo diri nagkukunit kangalas. Diri niya pipigit iya kangalas. Para hit mga kay pati it mga nag-a-assist it mga arroganting nga tao iyagap gimpapanish. Posible ba nga ako naya ka ni Yob? Babatunong kot Ginoo? Ako ba makikipag dinilito hit Ginoo? Makikipag argue it Ginoo? Nang kumbisan pa tama ako, direk magyayakan. Diri ko kukanon Ginoo. Diri ko ano ka pa iton. Magpapakita nga waray ko respeto ha iya nga asyat Ginoo asya it judge it tanan nga tawo. Kung magtutok ako ngan babatunonak niya direk matuod nga mamamati hiyata kun araba ginpan siya kot Ginoo iya gimpadamo na kun mga bursot nga bisan waray ko man sala. Tapos waray di rin niya renew ita akong paglaom kaya nawawarayan ako pag-asa. Pero ngiyaging kukuan ako nga
Umabot talaga ako pagiging bitter. Kasubo, suffering, despair. Asya niya kaniyog. Aya kaniya nga. Diri ba agit kakusog? Nga Ginoo asya't pinaka makapangyarihan na tanan. Diri ba tustisya? Diri ba daw kunot kamakusog asya nga hiyat pinaka makapangyarihan it na tanan. Pero tustisya daw kuno. Itustisya daw kuno. Asya it makakapag kuan na iya, makagdepensa iya. Para itiya rights. Diba? Para gimbuhat niyo, matadong yang nga tao. Gareklamo iya. So, tustisya lat Ginoo, it makakapag pakunaya kahit Ginoo, Ginoo God of justice. So, sinyayakan nga ni Iyob nga, diri agit kakusog. It makakapagkunaya at Ginoo. Pero justice it Ginoo. Kaya kung Ginoo matadong nayakan niya, maalam Ginoo nga matadong ako. Sanglit, asal baronak niya. Nayakan niya, kung matadong ako nga tao, kung itakon baba, ngan itakon baba, itakon baba mismo it magyayakan. Nga inosente ako, magyayakan nga buwaon ako. So nasingi nga, bisan pa ako matadong, itakon baba mismo it magyayakan nga, akon baba mismo magkukana akong mag-iisuga akon kalugaringon, yayaw-yawan ako tak kalugaringon nga. Kung inusunti ako, itakon baba at mayayakan tak baba, imbis nga mayakan nga inosente ako, kasi nga buwaong ka. Kumbaga, gusto mo yumakan nga inosente ka, pero tinyayakan tin baba, buwaong ka. Pero, inosente ako. Pero, waray ko na, di ko na na-experience it pahuway. Kakasubo ko na kinabuhi. Kay daw ko no it meaning it kinabuhi. Kung bawat minuto, bawat segundo ti mo kinabuhi, puro suffering. Diri ba na lang nga mamatay ka na la kaysa sugaditim kinabuhi. Nga bisan kung kumaturog ka, nagsasuffer ka lagihap, kiti mo mga inop, mga magraot. Asya yung ginaahabat ni Yubyana. Hinaya kan hiya. Parehas la ito na tanan. Parehas la kununot na tanan. Hinaya kan hiya. Asing nga, kumbaga naghihimuhin conclusion ni Yob nga. Okay pa pareho lang at may hinabo paret na tanan. Paret mga blameless, paret mga magtadong, ngan paret mga magraot, parehas lawet bubuhaton Ginoo. Ngan kung sisirutan at Ginoo at mga magraot, imbes nga imbes nga magregret at era gimbuhat, era bubuhaton, era pa insultohon, an mga magtadong. Kasi nga, inosente ka diba? Maraot ako. Parehas man lagi hapan punishment at na duha. Era daw kuno, imamak daw kuno.
iinsultuhon daw lakunot mga inosente hit mga magraot na tawo kay pa nasing hiyog kay parehas man lang nit may hinabo kung matadong ka maraot ka paras lagip nga punishment. Naya ka ng Ginoo naya ka ni Job ngit kalibutan daw gindeliver daw kuno hit kamutit mga magraot nga asyat nahihimo nga mga judges kung diri ni asya tinuod hinumat naghihimo hinin. So ginaalagid-agid na ni Job siguro itang mga malas nga ng kalibutan mga magraot nga tawo kay kung it Ginoo paano susugalit Ginoo nga it punishment it inosente nga it maraot parehas la waray naging pipilit Ginoo it magbubuhat leto it mga judge nga mga corrupt mga wicked gyap mga magraot gyap asya to napakiana Hiyop nga hinuman daw kuno kung dire mga wicked it nagsisirot mga suwadin nga mga punishment hinuman kumbaga yung question nga hinuman it Ginoo maraman ni it Ginoo nga it Ginoo God of justice nasarang hiya nga nasang Hiyop nagpapadayon Hiyop pagkinakan nga anakon mga adlaw umagila sugadla kadali ito sa nga nagdadalagan hira waray man la pakakita ing kaupayan bagala daw kuno baga daw la kuno 26 baga daw la kuno kwan kuno ships kunon ibi nga naagi paspasay o di kaya usa nga agila nga kukuan ginaatakit iya kuan tiya pagkaon sugod kalaksi kung magyayakan daw kuno ako dili ko kakalimtan ita akon araba dili ko kakalimtan ta akong kangalas and papakita ko ita akon ipapakita ko ita akong kuan ita akong kaisog agi ita akong kasakit nahadlok ako hita akong mga kasakit nahadlok ako nga diri nim ako ipapardon itak mga sala nahakanat kayat Ginoo magiging guilty ako makikita nim ako nga guilty ako so kaya nga mag-iinisip pa ako para takalagaringon para ano pa parang napag-iinisip pa ako kung maharaman ako nga guilty ako naya ka ni Job pero bisan pa akon lilimpyuhan ta kalagaringon nagtuturog now nga tubig ang lilimpyuhan ko ta mga kamot hit sabon imo kukuwaon ilarom hit buhok
bisan itakon kalugaringon panapton madiri-dirian na akon agit agihit akong kakurit akong kuan lawas ay siyempre ginuulod naman niya di ka nga ulo ti ka darapa-dapa naggugugta ka niya mga panit may mga magots na may mga ulod na niya lawas ay sarang hiya kay ikaw Ginoo dere ka mortal nga tawo sugada akon nga pwede ako magbinaton-baton nga para bumulig ako ita akong kuan ita akong zero ta akon nga bubuligan ko ikaw pero waray arbiter haton nga duha nga magayakan kung ano't authority hinot may otoridad aton nga duha ngayakan niya nga din daw wala ko tatanggalon etradit Ginoo ha iya nga diri ako mahadlok nga magyayakan ako nga diri ako mahadlok ka iya kay diri iton suga dita akong pagkitatak kalugaringon matadong ni Yob asan di ba na kon explanation niya nga nahadlok yat Ginoo mga nya kasubo ni Yob kumbaga nasa nga dili kaya ano sugad mo pa marak nga tawo nahadlok man ako Ginoo diri ko man ang question at Ginoo ay makuan salbahe diri man arrogante diri man nagkikita nga mas labaw ko't Ginoo pagkita ko't Ginoo bagalan mortal nga tawo nga pwede kula baton-batonon aya kaniya nasing niya bisan ita akong kalag nadirian na takinabuhi it kalag di ba dahit lawas ano sang natit kalag makita nga iti lawas nga bagan diri na kaya ihandulit ko nagawas pero diri wari man kunit diri man independent kalag it Ginoo tat kalag makan nga nit Ginoo nga oras mo na oras na it paggawas it kalag diri nagawas it lawas it tawas ta diri hasta waray decrete Ginoo waray say it Ginoo so kung magkakamatay tao asya decrete Ginoo so sheton naya kaniya nga ita akong kuan ita akong kasubo akong kalugaringon asala ini pagpagawas bitterness ita akong kalag naya ka nakot Ginoo naya ka ni Yob ang Ginoo nga ayaw gad ako i-condemn Ginoo sumati gad ako kay no gan sisirutan nimo ako tama ba ito nga imo ako susugaron nga imo man nga
imo ko ipapanis sa timo mga kamot agit imo kangala sa akon ngan malilipay kahit mga plano hit mga magraot. Ginoo, may daba nimo mata nga flesh. Nakikitaan mo ba tawo? Nakikitaan mo ba tawo hit iya nakikitaan? It imo ba adlaw pareho sit adlaw hit mga tawo? O di kaya it imo tuig pareho sit adlaw hit mga tawo? Nga imo bibilngon it akong karautan ngan akon mga sayop maaram ka Ginoo nga inosente ako pero kay ano nga di rin ni mako ginsasalbar hiti mo mga kamot ani mo kamot Ginoo ang nagimo akon nagporma akon imporma mo ako kung ano ako pero imo ako ginsisirutan imo mo ginruruba ayaw hingalimot Ginoo please la nga imo ako ginporma tikang haklay ngan imo ako igbabalik nga tapo-tapo pero Ginoo imo ako gimbuhusan hinggatas ngan tagaan mo ako inches imo ako gimbaduan hinpanit nga hinflesh imo ako gingcover mga kuan hinbukog ngan mga sinos mga tendons imo ako gintagaan ng kinabuhi mahatagong kahaakon ngan imo mga ordinansa asya nagprotektahan akon espiritu pero ininatanan imo gin tago ha imo kasing-kasing nga maaram ako aada pa ito na imo mo nagmamakaluoy tagay hiyopit Ginoo nga Ginoo aram ako nga skudinin pero ayaw gud kalimti ba pagiging maupay ha imo ayaw tago at pagiging maupay kumbaga ayaw kalimti kay nasingya nga bisan pa man humud itak mga sayop ngan mga sala nga gimbuhat mabibilngan nimo nga matadong ako nga tawo pero kaya ano diri mo ako ginsasalbar hay mo mga kamot asan niya kaniyet Ginoo nag-aaraba na hiyo bindoro ang mga wawarayan na hiyang paglaom nasing ikuan hiyob nga Ginoo daw kuno diri na ginre-refresh iti spirit ibig sabihin diri na gintatagani in additional nga paglaom para kumaputit kinabuhi nga para magkamiadahin in rason para magpadayon mabuhi para pagpadayon niya nga gusto niya mabuhi nawawarayan na hiyan rason para mabuhi wala na niya hope nasing yakano daw la kano sugad la pag iinsultuhon daw la kuno it magraut it mga inosente kay masang it mga magraut nga akala ko pa inosente kay paras man lait at kabutangan himpanos ka manggapit Ginoo sarang hiyob nga
siguro it kalibutan ginhatag na paret mga kamutit mga magraot ngit mga magraot asya na it asya na it mga hukom nga nagjudge it kalibutan. Kay kung ini diri asya nit kabutahan it kalibutan ihino mat nagpapaandar it kalibutan ihino mat nagmamanis it kalibutan. Ba nagyaya ka ni Hiyop kay maramiya nga it Ginoo God of justice. Nayak nayakan hikuan nayakan ni Hiyop. Ginoo kung nakasala ako imbestigaha ako. Gan ayaw ako limpyuhitak mga sala. Kung guilty ako, hiyukat akon. Asing Hiyop. Pero Ginoo, kung inusunti ako, dili ko igbaw ita akong kuan. Dili ako iigbaw ita akong ulo. Baga dili magiging proud or kuan hambog. Kay yan at ako nararanasan kuan kawaray kumbaga waray kabaliktaran hit blessings kumbaga karautan tak na ginaabat yan na puro kakurian puro suffering. Keno naging importante ito na imo Ginoo nga baga ako hinusa mga baga ako nga adahit irani nakaulon hit hayop. Na nasingyan nga nasingyan kalimtit niyo nasingyan kaya no importante iton ha imo nga baga nimo ako ginahan parehasit usahit papihit leon nga imo ako otro nimo ako ginsisirutan sirot nga grabe-grabehan nga pero may ka nagdadarahin mga bag-o nga mga witnesses agin sa akon nga imo ginmamagnify iti mo kangalas agin sa akon bagan mga kuan kinsaslan saliwanan ako hit mga kuan yung mga angel kumbaga usa ka grupo ba susaliwanan ako pag kastiguha ako natun sa lawat kakastiguhan ulit ako sa lawat kakastiguhan ako and susaliwanan daw kuno ako hit punishment kaya no daw nga nakapokus iti matensyon na ako na kaniyo nasing Hiyop kaya naman na imo ko gintanggal ginkuha ni mako asa ko bantihan na akong nanay kun sugatim ka ngala sa akon dapat wari na lang ni makukuha takaganak itiyan takaganak nga namatay na la ako para waray na may kumita akon as if warek nag-exist nga ginanak ako nga patay kumbaga ti kang hitiyan ti pakatutlog ganang diretso ay ore man kinabuhi na pero ana akong kinabuhi haligot
ngan ano ka pa ito haligot ngan humonong na. Ihirayuti mo kalugaringon ha akon ngan bumalik ha akon ita akong kusog bisan lakadali before ako mamatay ngan diri na bumalik hining nga kalibutan nga maserom nganin nga ngahin lambong hit kamatayon ini nga tuna hit kasisidman bagahan usa nga masirom ngan waray order nga waray lamrag yana nikon luwat ani usulot nga sangkay nagyakan di ba Hikuan, Ilepas, tapos si Bildad, yan na, nagyakan luwat nga sangkay, ni katulong nga sangkay nga nagyakan, si Zopar, nga nagyakan ha iya. Nagyakan ni Kuan. Nagyakan hi Zopar nga sugada imo sugad nga speaker nga nagyayakan hit pagpapasalamat hit nagpapakita hit iya approval or iya kanasing-kasing nga pagpapasalamat nga diri babatunon hit Ginoo. Nayakan ni Zopar nga dere ba it makarit magyinakan tama unod na hinabo kaya nasugad yanin nayakan hi Zopar nga itim fabrication daw kuno asya it magi-strike it mga tao para maging bulok. Ikaw nangangalas ka pero waray nagmamaraot ha imo. Nayakang ka. It akong tutdo. It akong tutdo pure. Ngan maupay ako nga tao hay mo mga mata pero kunit Ginoo magyayakan ngan aabrihan it iya imim haimo iyayakan na imo an mga hilarom nga mga aram nga diri ka maaram pati niyaging pagiging kumbaga iti intelligence mas kumbaga dire mo ma-explain waray katumbas dire percent at intelligence nga compare intelligent Ginoo as in waray gamit at pag-compare kay kumbaga 0 to 1 million kumbaga so dito so no point nga i-compare mo imaram nayakan ni Zopar pamati
ngan kahibaro ngait Ginoo ginsisirutang ka eksakto baga kung damot decimal places eksakto ha decimal places kung ano tayo mo kuan asyat mabalik kay mga karautan nasing izoparkan kaniyo ay babasa ko yun nga kaniyo bugan depressing ba kay iti sang kay antulo niya nga sang kay wari ko pa nababasa nga bagan natuod kan iyo natanan bagang ginle-lecturean niyo ba pero maramang kita nga tinikangan pala nga ano na hinabo nga ginteteslayat Ginoo kay Satan ginkuha ng Ginoo nga asya ni mao pahikuang kay agit kay gimbless ni Mia pero hiyo matadong nga nahadukit Ginoo ngin naparayo at karautan sanglit bibinasa ko yun bagan makaluluoy hiyo ba kay ano ulit kun kukuri ka na nga nitas paglulunekturan ka pa ngit karautan ay matadong inihikuan kung matadong ka nga tao pero marang kitang nga mga tao dire kita paras kang iyob nga matadong sosyad to nasarang hiya nasang izopar kaya mo ba daw kuno ma-reach it aramit Ginoo kaya mo ba bilingon or kaya mo ba intindihon it pinakahilarom itiya pagiging makapangyari nit Ginoo parehas daw kuno ito it kay taasit langit papaano nimo ito maiintindihan masilarom iton kaysa it kay larom hit impyerno ano tim aram it iya measure masilarom pa kaysa hit kalibutan ngan kahiluag hit dagat kung karuyag niya mag zero ting kamatayon or mag-punish ngan magsugo hit iya mga anghel hin-o nga tawo at makag-challenge sa iya kay hiya iya giniintindi it mga tawo nga mga watsi mga marumaruan iya ginkikita it ira kamaraot baga yan dire pero bagan diri hiya na bagan diri niya pero bagan diri niya nanonotice ha asya dot pagkita tao nga una nera nga Ginoo diri nagkikita nga diri giniintindi Ginoo kung gaano ka deceitful kaano ka kunitim kasing-kasing naya kan ikuan ni Zopar kan iyob nga ayaw daw kuno tawo nga blanco magkamay-adang kasing-kasing kasi nga kayo no blanco kahit blanco nga tawo nga puro la itiya kasing-kasing waray nga ngadto ani maupay kahit Ginoo gimbutang it aton utok ang mas labaw at kasing-kasing para hiyahit mag-manage it bugos nga aton nalawas hiya permanentet mangunguna kiyait magde-decide kung ano tama pero kung itawo nga waray buot diri maara maghuna unat maupay puro la
niya gimbubuhat kung anot karuyag itiya kasing-kasing, itiya himuon puro lakarautan, kay it kasing-kasing asya adat lingkuran hit karautan. Sanglit na ya kaniya nga, ayaw taging kasing-kasing itawo nga, blangkot hunahuna. Ayaw daw kuno itsugad nga ayaw daw kuno it usa nga tawo nga baga inusa nga wild nga donkey maging mabuhi otro nga pare si tawo. Baga may mga tawo nga buhi pero diri ra tawo, baga diri categories nga tawo, diri man ra nagbubuhat ng tawo. Kay tawo nga tuod maarang bumalik kung anot karugit Ginoo. Nasa ring zopar kang iyo kun imo la ipupuko sa timo kasing-kasing ngan imo igbawon ni timo kamot na duha ti pakadto iya. Kung may damanim karautan ha imo mga kamot, ayaw ito ni kadahit imo kuan, ayaw iton pasagding nga asyat mag-inno koy nga datim kasing-kasing ngan imo igbaw at imo kamot nga waray hugaw ngan diri ka mahadlok ngan makakalimtan nimo iti mo kasubo iti mo suffering ngan imo ito mahinumduman nga sugadlay ito tubig nga naagi ngan iti mo kabubuhason mas malamrag pa kaysa hit adlaw nga adat kabutngaan nga maglalamrag sugadit aga ngan magiging confident ka nga may dapa paglaom ngan mahigda ka nga may peace of mind, may seguridad ngan diri ka mahadlok git damong mga tawo nga maarong pabura imo. Would repose with none to make you afraid. Anemo ang mga mata nga magraot na nagkikita hit kaupayan hit langit forget kamtit nga it mga mata nga nagkikita hit mga mata hit mga magraot nga nagkikita para hitira karautan nagpapadayon hitira karautan it langit igdidenay hira ngan mawawara itira paglao mga duhit kasubo kay it matahit tawo nasa hiking Solomon nga dahan kuan nga daham Psalms nga may dadaw kuno kuan may dadaw kuno I think tulo nga bagay nga di rinayakan nga inap ansyahan Proverbs nayakan nga dahan Proverbs nasingikyan Solomon nga di rinayakan it kalayo nga husto na di nagyap nayakan it kuan
husto na nayakan nga husto na para it mga tao nga may dapa maging baog hindi rigap na yakan it mata nga husto na. So siya iton nga it mga wicked it mga mata daw kuno hit mga wicked hit mga magraot nga tawo magpapadayon nga magkinita kasya itot mga mata it mata di rin nasasatisfy di parehas it tiyan it tawo nga mabusog nga ni busog na pero it mata hasta may nakikitan magpapadayon kay wari ka kontentuhan sanglit it tawo nga blanco tunahuna itawo nga waray kahadlok it Ginoo itawo nga di rin nag-iisip it kaupayan di rin waray niya ta mga pamurubuot nga papasagdan la niya itiya kasing-kasing kung ano't mga karoyagon it kasing-kasing itawo perminasring nga I want this I want that one I want this one I want that one permit nga yakanit kasing-kasing I want this one karoyag ko ini wala katapusan nga karoyag ko inin nasingit kasing-kasing di kung dili ko ini makuha mamamatay ako permiya busy it kasing-kasing perminaya ka nga karoyag ko ini sanglit itawo nga blanco tunahuna nga diri nahadlok it Ginoo nga di maaram kung ano tama nga diri na ngatut karautan kay diri it iya utok it nagkokontrol iya at iya kasing-kasing pero kung itawo nga ni nahadlok it Ginoo nga maaram maborobot kung ano tama nga diri iya magkokontrol it iya kasing-kasing maya kan hiya nga calm down heart di remote kailangan ay kabaraka akot utok akot mas maaram di remote hiya kailangan na cellphone di remote hiya kailangan na nga mansyon di remote kailangan nga eroplano di remote kailangan na bakasyon di remote kailangan na mamahalon na cellphone di remote kailangan na mamahalon nga pagkaon nga guti ay hinduro di remote kailangan nga mga alahas nga damu-damuan di remote kailangan akot mas maaram it kailangan nimo it Ginoo kailangan nim sumunod it Ginoo kaya siya it magahatagin siguro dadahimo it pagsunod nga pagtapor it karuyag it Ginoo asya it magsisibhay mo it imo kinabuhi nganhi nganit kinabuhi it imo kalag asya iton sanglit it mga tao nga nagsusugad dito may kalukit Ginoo asya may dalawat nira kasing-kasing nga puno hin utok asya iton tatawag nga mindful heart ibig sabihin it kasing-kasing nakasynchronize kung ano it karuyagit utok diri nga bagan diri ra mag-usaha bagan diri ra nakaplastar it usa nga lawas nga diri ra waray nira harmony nga diri nasunod it kasing-kasing nga dat utok. So, kailangan may harmony. Ang kailangan sumunod it kasing-kasing it utok. Kaya it utok at babaw it kasing-kasing para hiyat magmamansit na tanan. So, siya na to. Pumaton na hiyob kan kuan kan Zopar. Tinuod dito nga damo. Tinuod dito nga ikaw damo. Pero iti mo aram mawawara kaupod nimo ako kaparehos nimo may ada understanding heart asa ta kinaya ka nga understanding heart paano na ka may ada understanding heart kay it heart nasunod kung ano tarat utok asya understanding heart kay it heart waray utok asya nga ni understanding heart ibig sabihin
it nangunguna it utok kaysa hit kasing-kasing sanglit it karuya git hard naka-sync kumbaga naka-align kung ano't karuya git utok. So kaupayan karuya git utok kaupayan gapit kuan hit kasing-kasing. Nasaring na nga ako kapareho sa imo may ada mapag-intindi nga kasing-kasing diri ako masabubo kaysa imo, kumbaga diri ako maraot nga tawo, kumbaga parehas ako team label, parehas kita mag-upay nga tawo. Hinubat diri maaram hindi nga imo ginyaya ka na akon. Kaya di ba ilipas bildad Bildad, ilipas, Bildad, Izopar, ngin dili nekturang kasinera Iyob. Ay, itira aderaw utok nga, maramera nga God of justice. Yung reward niya kung maopa, yung papanis niya kung maraot. So, where again judge si Job, batay hini nga principle. Pero waray nira ka siguro maintindihan ang gap naton kay hinubat suditon. Asugod logic it may nabutaw kung suditon kay Hiob exemption niya kay kuan niya gintest yang Ginoo bisan waray niya sala. So asya ito nga ang mga baton ni Raelipas, Bildad, mga Zopar iragin nililekturan ni Iyob kay agin nga principle nga reward and punishment system nga may adat Ginoo. So asa nasusugrit kinabuhin ni Iyob kay siguro diri matadong na tao pero Iyob matadong na tao. Exemption hiya kay gintesiat Ginoo kay agyan pagkuan ni Satan nga. So dinin. So asyeton. So nagpapadayon ni Iyob pagbatong kan Zopar aniya katulong nga sangkay. Ring Hiob kan Zopar kung ako ito sa nga tawo nga ginti tinawaan lahit iyag kasi tawo nga ako nga tawo nga nagtatawag it Ginoo nga nit Ginoo babatonon ako. So, itmatadong na tawo, pagtitinawaan, nasang iya. Kung ako daw, kuno nga tawo, if I become, nasang iya, kung ako daw kuno maging usa nga tawo, sugad hit usa nga gintitinawaan, hit igkasiniya nga tawo, ako, nga tawo nga nagtatawag, kulatot Ginoo nga natawag ako't Ginoo niya ko gimbabaton ita akong pagiging bugos nga pagiging matadong pagtitinawaan la nga itkuan daw kuno it torch daw kuno hit pagkuan it ano ba it kuan scorn daw kuno para daw kuno hitaw mga complacent haiya hunahuna it mga tao di nga very careful at eragin hunahuna asya daw kuno ginsisirutan nasang Iyob nga iton nga tao iti iton destiny iton nga tawo nga very careful iti ginunahuna sugad it mga tawo nga nagdadalunot at era mga tiil ngan it tends kuno hit mga robbers kuno safe tranquil safe ngan may da kuno seguridad kuno
ngan may da seguridad kuno an may da kuno seguridad para it mga tawo nga nagngangalas it Ginoo na tanan nga nayakan ni Hiob nga bisan suad kuno hit travel kuno iti agian kuno peaceful ngan bisan daw kunot mga tawo nga nagnangalasit nagahatag king kangalasit Ginoo may da kuno seguridad kay Ginoo iyat nagde-decide gusto niya sugaditon niya kay kung sugad wala na daw magiging kung it Ginoo kada sayop papahanas ka diretso kung samput kawatan kung permi niya pangangawat na mamatay yaw na disgrasya wala na magiging kawatan kay maraw naman it maihinabo o di kaya mga tao nagbubuhating karautan ngayon kakangalas at Ginoo kung sugad kung ukanon Ginoo papatayon nila diretso o sisirutan nila diretso wala na magiging maraot nga tao so sheton nayakan hiya nayakan ni kuan nga pakiana daw kuno pakiana daw kunot usa nga dako nga creature pero yayak nang ko ikaw nga itam si halangit ngan yayak nang ko ikaw or yayak nang ko it kalibutan ngan yayak nang ko ikaw wait lang pero tutot doang ko ikaw tamsi hitlangit ngan yayak nang ko ikaw yayak nang ko ikaw kalibutan ngan tutot doang ko ikaw isda hadagat ngan ikaw magre-report ka haakon hinot diri maaram hini nga butang tanan hini nga mga butang ginhimo hit kamot hit Ginoo hit kamot hit Ginoo dahit na tanan hit mga kalag hit na tanan na butang na buhi na tanan nga mga espiritu hit mga tawo diri ba it talinga nakakaintindi ini nga mga yakan or it dila hit tawo nakakarasa ini nga pagkaon aram nga pinaka-ancient ngan kay labahit mga adlaw hit pakintindi adat Ginoo iya iton nga wisdom iya it pagiging mighty ngan it iya counsel it iya advice it iya pagintindi iya iton kanang Ginoo pamati iya ginde-demolish ngan diri na it may
ibabalik. Ginsasadhan niya portahan ngan waray na makakagabri. Pamati, kaya niya pugngan it tubig ngan kaya niya pamadon ito na. Iyagin papasagdan nga umagos sa tubig ngan iyagin kukunit tuna, iyagin imbabaliktad. Haginoo it kakusog ngan hit grabe kahit taas nga aram nga diri nat mame-measure. Iya it mga tawo nga ginuwat nga nangunguwat. Ibig sabihin, it Ginoo nakikitaan it nangunguwat nga nauuwat. Hiya it maaram manot na hinabo. Hiya it naglilid it mga wicked na mga advisor ngadto hit karautan ngan naghahatagin rights it mga advisor para maghimuhin mga sirot nga mga irrational. Ano karugsigon nga nit karugsigon nga basta nga nit usa nga judge naghihimon sirot nga diri tama, nagiging irrational hiya. Di kay diri tong tama it Ginoo. Sanglit it judge diri man marang nga sayop kay hunan niya walay nagkikita. Hunan niya tama tiya gimbuhat pero maaram it na tanan nga sayop tiya gimbuhat, sayop tiya desisyon. Pero impapasagdan at Ginoo. Siya leton kay basta nga na maging maraot bubuksan Ginoo tim kasing-kasing nga dot karaotan. Tapos iyagin papagaan it bugat it responsibilidad it mga hadi ngan iya imbubuligan niya makontrol it mga tawo, iya kingdom. Iyagin lilidit mga minister ngadto hit karautan para paloyahon it mga magkusog. Iyagin papasayop niya it mga yakan it mga magtadong matatapuran nga tawo ngan tatanggal niya it tama nga pamurubuot it mga lagas. Iya gimbubuhusan it iya kangalas ngadto it mga royals ng papaluyan niya at mga magkusog. Iya gan re-reveal it hilalo mga misteryo hit kasisidman ngan hiyat nagdadara hit yan hiyat nagdadara hit shadow of death it kamatayon it lambong hit kamatayon. Hiyat nagdadara it lambong hit kamatayon ngadto hit kalamragan. Hiyat nagpapaigbaw hit mga nasyon. Hiya gapit they destroy
it mga nasyon. Iya it nagpapakalat it mga nasyon. Ngan paparayo hira. Iya it nagtatanggal it aram it mga leader it mga kumun na tao. Iya it naghahatagin iya tawag na rason para maglinakaton ha waray inungdan nga journey. Dito era nagtitiro ka kasisidman andiri ha lamrag ngan iya hera ginihimo nga bagan mga hubog nga dire nakakatadong maglakat di nakakapanhuna-huna yung tama. So it ginowit na tanan hay na kung maintindihan ni gaya kan Hiob. So isa kitagalat aram ni Hiob about Ginoo. Iti deep nga understanding about it ways it Ginoo. Kay tao nga matadong di rin makakapag-isip sugadinin. Kay tao nga matadong di rin occupadohin mga aramit Ginoo. It occupied mga hugaw it kalibutan. Asyat sulod iti utok. Kung makikita mababasad mo ni inakan ni Job, nagaya ka niya nga natanan nga hinabungan niya kalibutan. Natanan may supervision at Ginoo. Waray independent nga nahihinabo nga niya kalibutan nga waray supervision at Ginoo. May dangani istorya at mga sages nga bisan ituruhit uran waray nagbuburonggo ay bisan usa isipalat uran kung nauran damo-damo anit hulugit uran turut uran nga nagkakahudlog pero waray ka makikitaan nga magbubunggo ay nga turuhit uran kay kung magbubunggo ay nga nit turuhit uran maghihimo daw kunon usa nga explosion marurubay kuan it set up at sistema it kalibutan sugad ka precise ngan accurate it Ginoo sanglet kung it Ginoo ginpapanish kita or Ginoo pait at kinabuhi may dugod niya precise ngan accurate measurement ngan it Ginoo dere parehas it mga judge it mga tawo nga kaya bayaran ngan i-bribe it Ginoo dere ni may babribe. Ano nit Ginoo tim kwarta. Ano nit Ginoo iti mo double talk. Ano nit Ginoo iti mo sweet tongue. Itim deceiving heart. Ano nit Ginoo iton. Waray Ginoo det gustot Ginoo. Waray niya kay natanan. Iyat may tag-iya. Sanglit ano papaano nim ibabribe it Ginoo kun hiyat tag-iyat na tanan. Sanglit it mga tawo dapat mahibaro nga maging maupay nga maging matadong hamatat Ginoo nga mag-aram about it paagit Ginoo kay kung magharam herat paagit Ginoo asyat maghahatag eran seguridad diri nga seguridad nga niya about it mga terorista it bakwat it seguridad it iya kalag na kung mamatay ngan ni kung bisan anot rason iya kamatay ngan ni kagustuhan it Ginoo it iya kalag magikaupay ngadto it kinabuhi nga ti arabot. Kita tatapuson ini nga aton short lecture about kan Hiob usang nga kuan Benenowak usang nga tawo nga matadong pinakamatadong bawbawit kalibutan han iya panahon. So nahumang kita kuan chapter 12
pagdayawon it Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga Yakob. Amen be amen.